rasinn seki nou vini, nou zenerasion seki finn pase, tou nou zanset rakonte, koumsa zame pa va bliye. Mo papa rakonte, la mo mama rakonte, mwa mo la pou ekoute, ala mo isi rakonte. Mo papa rakonte, mo tann mama rakonte, mwa piti pou ekoute, ala mo isi rakonte. Mo papa rakonte, mo tann mama rakonte, mo piti kouma vini, mwa mo tom asize rakonte. La mo la rakonte, rakonte. Mwa ena mo papa rakonte, rakonte. Mwa ena mo mama rakonte, rakonte. Mwa ena granmama rakonte, rakonte. Vinn mo gran frer rakonte, rakonte. Ala mwa mo la rakonte, rakonte. Si seki ti gran zot ti gard sekre, seki pe leve pa ti pou kone, par manier zot ti pe rakonte, azordi mwa mo pe kontigne. Si seki ti gran zot ti gard sekre, seki pe leve pa ti pou kone, par manier zot ti pe rakonte, azordi mwa mo pe kontigne. Mo papa rakonte, la mo mama rakonte, mwa mo la pou ekoute, ala mo isi rakonte. Mo papa rakonte, finn mo mama rakonte, mwa piti pou ekoute, ala mwa mo la rakonte. Mo papa rakonte, mo tann mama rakonte, mo piti kouma vini, mwa mo tom asize rakonte. La mo la rakonte, rakonte. Mwa ena mo papa rakonte, rakonte. Mo mama rakonte, rakonte. Mwa ena granmama rakonte, rakonte. Vinn mo gran frer rakonte, rakonte. Ala mwa mo la rakonte. Rakonte. Bonswar, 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 Clo. Bonswar, madam. Bann-la pe dir zot finn rat zwa pou trouv ou koumsa la. E, selman nou la, ena zafer nou la, hein, ena zafer. Nou al kokin. Pa kone kot pase, ki linpos nou'nn sote, kisa kalite lafnet la sa? E dan sa Radio 230 la, tou dimoun pe sot lafnet ninport manier, pe rantre, rant par lafnet, pas par linpos, rant par lavarang, rant par isi, rant par laba. Pa sa? Atann, bonswar Julie, bonswar Jimmy Métissé, bonswar zot tou, Chantal, non, zot pa radio, nou samdi, mo ti krwar mo osi, mo pe vwar. Non, non, nou samdi la, nou dimans lapremidi. Dime travay. Fini wikenn. Donk, vwala. Non, zot pa'nn rate Sonam, bonswar, sa fer lontan Sonam, hein. Alor, ki est la? Chantal, Sonam, Stéphane, Idol. Alor, non, zot pa'nn rat nanye, Lion. Wi, pa'nn rat nanye, pa'nn rat nanye. Explik, explik, madam, explik, kapitenn. Mo larg sa ou mem. Mo larg sa ou mem, mwa, explike. Nou pa kapav les nou oditer, oditris dan nwar, dan marenwar, blaka inn fonn. Pa kone kote. Me nou la, ki nou pou fer, ki pe dir gouvernman, ki dir gouvernman, kouma dan gouvernman sa. Pa kone kot blaka ete, nou rant dan studio, nou trouv studio vid. Me kouma zot kone, mwa, mo touzour an avans, mo ti'nn fini prepar mo zistwar lontan pou demin. Mo dir Clo, anou al koz koze, anou rakonte lontan kouma nou papa, nou granper, nou bann tonton, bann vwazin, vwazinn, ti aranz bann ti sez, ti ban. Vi ke deryer mwa, ena enn ti ban, enn ti sez ki dat de 31 an. Parey sa pima konfi la, plito 29 an, kiksoz. Apre, se trouve la, vwala. Kan pou tir sa pima la pou manze la, matlo! Sa pou bizin zafer la kote sa. E sa ti latab la osi, se enn ti latab ki dat de 100 an, enn dimoun inn donn mwa sa. Dimoun la ti mor, li ti ena 96 an, e ti deza pou so gran dimoun sa. Sa ti latab la. E sa ti sez saronn ki so papa ti aranze pou li. Li vivan, hein, li vivan, li vre, vre la, atansion, zot krwar manti, manti la, mo tous li, zot trouve la. Zot, mo met enn foto lor zistwar lontan. Sa bann gran dimoun lontan ti ranz bann ti sez, ti ban pou nou zanfan, To rapel sa, Claude, bann ti ban, mo espere ki bann oditer pou swiv nou, pa zis sa, hein, ena boukou koze pou koze. Sa ler la, bwar dan, ki dir, sa ler la, bwar dan tas, douler vant. Eh, bizin bwar dan tas, mo matant ti bwar dan goble aliminyom pou dir pe bwar dite. Zordi samdi, zordi. Zordi dimans lapremidi, nou pe fer enn ti time, hein? Zot pe koz, alor, Dolores, bonswar, si nou rezwenn nou la, zot pe sorti, zot pe soutir Jean-Michel Labonne, oh. Nou pe soutir Jean-Michel Labonne, tro pran kou. Pa bon, pa bon. Non, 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 non. Li demann koudme pou fer enn live la avek Claude, hein, li dir nou li sou. Bonswar, Coralie Lemaire. Blaka inn zwenn Zezi. Blaka inn zwenn Zezi. Bonswar lafami 230, Coralie. Voilà, Coralie ena enn program lot kote laba la. Miss Diaspora. Kouma pe dir? Non, Coralie pe koze. Ti ser dan. Yo, bann ti sinema deor la samdi. Ena pa ke sinema la, hein? Istoul, Istoul osi ti ena. Mo ena Istoul, mo, sa mo amene la Lyon. Nou dir sa taboure, me mo ena mo Istoul laba e mo anvi ases sa. Ale, gete, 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 ou mem, mo kapav koze la, pena traka, pena traka ou. Voilà. Selman enn pake zafer ena pe deroule dan sa zafer la, hein. Se inkrwayab sa. Ouh, pa posib, pa posib. Zot ofisielman enn nouvo emision lindi ki pou apel Hit Dispo Vibe. Oh la la. Mersi, mersi, Morirène, pou anons nou sa. E an live nou gagn sa. Pourtan nou dan radio, nou pa konn sa. Zot, ki pe arive? Sunshine? Non, non, pa pe Sunshine. Nou pou rakont zot la. Dimoun bliye zour aster. Li pe rakont zistwar lontan pou fer nou dormi samdi par lafaya. Oh, sa blaka la revini. Mo donn twa tou tang dan mo frigo. Mo pa konn zot tour mwa, parski mo pa kontan dan lalimier. Mwa, zordi, mo met inpe lalimier, mo abitie asiz dan marenwar, mwa, hein. Alor, Dadi ti pe pran ti sez ou asiz deor pou vey zafer vwazin. Wi, alor nou retourn nou bann zafer. Ah, pardon. Tu peux, tu peux. Non, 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 pardon, excuse-moi, ki'nn arive? Mwa osi, kan mo ti zanfan, mo ti ariv, mo ti aryer granper ti fer bann ti ban spesial pou mwa. E se vre, sa ban la, se pou Sharon. Mwa, mo ti raport sez rotin. Repar sez rotin. Eski ou ti repar sez rotin Terre Rouge kot Aileen Meunier ou enn lot landrwa? Mo pa kone kisannla, Stéphane. Alor, bwar dan gilas. Wi, me mo matant ti bwar dan goble aliminyom. Mo pe bwar dite soz, dite amer. Kot pe gagn sa? Vinn dan boutey. Alor, vinn dan boutey. Atann, atann, atann. Ki dimoun dir? Si zot pre pou pran le wi. Si zot pre pou pran le wi, atann koupe mem, koupe mem. Pa kone ki pe dir. Alor, Céline Desilles, mo kafrinn la, lela, ote, ote. Ale Marie Roselyne, ki li pale, pa kone ki pa pale, ah, mo kone ki pe dir. Mersi, sa, de la Suisse, de la tête haute. Bien, mersi, na enn sware dan la Suisse, mo krwar, hein, si ou res la Suisse, Céline Desilles, bonsoir. Ena enn sware dan la Suisse. Wi, bien sir ki ena enn sware dan la Suisse. Mister Love ek Lindsay Badbot. Mo akote, me mo tro fatige pou ale. Bonsoir vous tous, la famille 230. Bonsoir zot tou. Ki kado zordi? Ah, mo pou poz enn kestion, zisteman. Partaze, partaze, partaze. Mo ena kestion. Aler mo pou poz kestion la, mem Claude pa konn kestion la, me dan kestion la, ena trwa repons. E nou pa pou donn trwa biye, me omwin nou pou donn enn biye. Me ena trwa repons dan mo kestion ki mo pou poze taler. Alor, vay, li dispo. Bon, nou rant dan nou zafer, parski apre, bann la pe koze. Bann la pe koze. Me lontan, mo papa, mo rapel, ti pe repar, ti pe fer bann ti ban. Me ban la ti spesial sa, hein. Mo pa kone si zot tou konn sa, bann ban la ti vreman spesial. Gagn enn bout plans, inpe rektang, e gagn de bout plans kare. pou fer lipie. Me sa lipie la, ena ti fer dekorasion, ti fer dekoup pwint, dekoup demi-serk, pa ker, depi ker osi ti ena, dekoup ker osi ti ena. Ti fer bann dekoup dan lipie la pou fer lamod. Me selman mo papa, li pa ti gagn letan fer, li pa ti ena la, kouma dir, pasians pou fer dekoup dan lipie bann la. Li nek ti koup sa dibwa la, nek met de koulou ladan, pak, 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 pak. Selman defwa koulou la sorti, pa'nn fer sa trou la la, repran koulou la, remet dan trou. Me telman toukour remet koulou la dan mem trou, la pou koumans koz pa bon la, Kolo. La, mo pe per la. La, mo pe deza inpe per la. Pe met dan mem trou, letan met dan mem trou, pran lagazet, pran bout bout papie, met dan koulou la, pou met dan sa trou la, donk pou fons dan sa trou la, pou li sere e pou li reste, li tini. Defwa to pe asize, bon, la, inn fer, pe fer katyorumba. Tchwink, tourn al enn kote, tchwink, tourn al enn kote. Me defwa ti fer bann la long, trwa de dimoun ti kapav asize, oubien kat dimoun. Defwa ti fer li pou enn dimoun, me selman lager ant kamarad, ant frer, ser, nou ti bien bizin asiz enn sel dimoun lor ban la. Kan ti al get televizion, ti amenn sa ban la pou asize kot Village Council. Pou to asize, pou to get televizion, nou ti met plastik anba, me selman nou ti amenn nou ti ban. Me ban la, selman kan to met li lao, bann dimoun dir, "Pa pe trouve, bes latet divan, bes latet divan." Me ti bizin fer li enn oter vreman, vreman standar pou ki nou pa zenn nou kamarad pe get televizion. Sa bann sez, bann ban, tou, mo pa kone bann oditer ki pe dir zot, dite amer pou megri. Non, Chantal, amer pou latet vire plito. Alor, latet poson, sous latet poson, bon, sa ena vitaminn ladan, zot pe koze. Bwar dan enn lakok koko sek, wi, ti bwar dan lakok, latet koko sek osi. Non, dan lakok koko sek, ti bwar dan lakok koko sek. Me tou sa bann istansil la, lontan, ti fer dibwa avek bann plans, ti fer sez. Me pa zis sez, so rotin, so plans, defwa ti pran bann rondin osi, ti fer ban. Me apre, e letan, ofiramezir, bann dimoun koumans sanz manier, koumans asiz lor sez. Mo krwar zot inn trouve lor zistwar lontan, mem ek enn ti latab oranz. Sa ti apel bann latab formika. Li pa formika selman, sa latab ki ena kot mwa la. Li, okontrer, li grat grate, li vinn blan, tou, mo konn lapintir ki lor la. Me lor bann ti latab la, ti ena formika, ti ena ron, ti ena kare, ti ena rektang. Sa nou ti ena vremem lor, kouma dir la, dan nou bann lakaz. Kot nou, dan lakaz kreol, kouma nou dir bann lakaz lontan, dimoun lontan. Me pa zis sa, kouma mo ti rakont zot bann gran dimoun ki ti asize, ti triy lipou dan latet, ti triy bred, ti triy sa bann zafer la, ti fer boul tamarin, me bann misie zot, zot ti ena pou rol pou fer sa bann ban la, pou aranz bann lapel pou ramas salte. Mo pa kone pou aranz bann lapel pou ramas salte, kot Jean-Michel so mama ena sa. Mo'nn al rod li, li dir mwa li pa kot li, sa inn al ankor. Pa kone kot li ale. E Jean-Michel, mo'nn dir li pous sa video la lor zistwar lontan, li ena sa lor so telefonn. Ah, pa vinn fer sinema ar dimoun la. Jean-Michel Labonne, deza nou pe ranplas ou. Alor, bann misie, zot ti ena pou mision fer bann ban, fer bann soz, bann lapel pou ramas salte ek bann galon delwil. Bann ti galon delwil, bann 5 lit, bann 6 lit, bann 10 lit, sipa komie lit ena, bann 5 lit. Ti fer lapel ar sa. Apre, letan ti pe koud balie, ti pe fer balie fatak, balie banbou. Parski ena enn balie ki dan bwa, balie fatak dan bwa, balie banbou dan lakour. E bann gran dimoun, bann misie pli souvan, bann madam osi ti koud balie, me pli souvan bann misie ki ti koud balie. Bon, mwa, mo'nn gagn enn ti konesans sir mo papa koud balie. Eskiz mwa, mo pou koup ou lor balie fatak la, parski, anfin, mo dir nou bann oditer kot mo ti ete, mo ti ale, sa, mo'nn fek rantre, mo'nn resi, mo'nn trouv mo mama, mo'nn bien kontan, parski nou al fer so komision, parski pa kav tro avek mo frer, donk la, mo frer pe rakonpagn li. Bon, lerla mo'nn koz li, mo dir li, to kone dan zistwar lontan, nou pe koz bann ti ban, tousa, ti sez, kan ti asize, li'nn rakont mwa de trwa zistwar, taler mo met sa ar zot, ok? Apre, li'nn dir mwa, la mo dir li, to konn balie fatak? Li dir mwa, wi, mo rapel, nou rapel, tousa. Me, li'nn dir mwa enn zafer, be sa mo pou donn, mo pou dimann ou sa, madam. Li'nn dir mwa, ou kone, ti ena balie fatak, apre ti ena enn lot balie ankor. Twa to'nn dir balie banbou. Banbou, me ti ena balie timil. Timil, samem fatak la, sa balie. Ah, me atann, ena enn ti, parski ena de diferans. Se sa mo pou met sa lor bann soz la. E, donk, ti ena balie fatak e balie timil. Alor, Ki diferans ena ant balie Fatak e balie Ti Mil? Mem si se mem sours, et cetera, ena enn zafer ladan, kan ou get sa balie la. Parski, non, les loditer dir nou, apre mo amenn zot sa, mo bat sa ar zot taler. Enn ti mama, kontign to koze, zis balie Fatak ek balie Ti Mil. Ki diferans? Nou gete. Mwa, mo kone. Alor, bann gran dimoun ti pe fer balie, lontan nou ti kout balie la, kot Pwatra. Ah, Lion, wi. Ena bann repons ki pe vini, hein. Ena Lionor pe dir, atann, mo mete, Lionor pe dir nou lagrin. Efektivman, ena enn zistwar lagrin ladan. Nou bizin al koz so lagrin. Donk, pou lagrin, ti lagrin. Exakteman. Me balie Fatak ena ti lagrin, sa mem osi. Pa riye, madam. Balie Fatak ena ti lagrin. Sa ti lagrin la fane, se vre, kan ou balie. Tandi ki balie, non, balie Fatak, se balie Ti Mil ki ena ti lagrin. Pardon. Balie Ti Mil ena bann ti lagrin, alor ki balie Fatak, so pwal, kouma li ete so pwal? So pwal pli long. Pli long? So pwal pli long. Be. Li tonbe la, ti, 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 ti. Wi, vwala. Alor, kan li nef, to balie lakaz ar sa, ke se swa balie lagrin ou balie la, to bizin pas pegn ladan. Bizin pegn li. Tir sa bann lagrin la, sa tonbe. Epi par kont, letan to pe balie pou tir salte la, to pe met salte ek sa bann lagrin la. Anfet, li inpe kouma bann artiso kan ou manze sa. Kan ou fini manze, ena plis dan lasiet ki letan ou koumanse. Me lerla osi, Claude, kan fer linvanter bann balie la. Balie, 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 defwa inn res zis de frang koumsa. Selman kan to balie, si to pa'nn bien ser li, to pa'nn bien koud li, li kase, li kase, to ramase, to fonse, to dire zwazo pe ranz lakaz, to ramase, to fonse. Vwala. To ramase, to fonse. Apre, mo pou dir sa zafer lev la, apre la, koulou dan dimal la. Mo tir li, me taler mo pou dir li, mo note. Me lerla, sa ena la pli zoli, mo trouve. Sa ena la pli zoli. Madoline dir nou, li grenn boukou sa. Be vwala, li grenn boukou. Trouve, hein? Tout est clair la, li grenn boukou, mo dakor, li grenn boukou. Ah be, aster letan ou fini balie, ou repase, ou reget deryer. Ou gagn kongolo, letan ou reget deryer, ou dir, me, ay! Lerla, Claude, sa balie la, to pa'nn balie la, sa lapel ki papa Jean-Michel ena kot li la. Lerla, li rant an ze. Ankor li ena seki plastik, mo krwar, seki tol ti ena, inn rouye tou. Lerla lapel la, mo tout sa, mo tour mwa sak fwa, parski li bouze, mo tour mwa fix, mo pa resi tour mwa fix zot. Me lerla, letan sa bann gran dimoun la pe koud, ti bizin konn koud sa. Mwa, mo'nn gagn lasans, donk mo papa koud balie, mo Roze fek pe dir mwa taler la, li dir mo pa'nn resi konn koud balie. Me kouma mo konn koud, letan mo get bann pwin, mo pa mem kone bann zenes zordi si zot kone ki apel zegwi koud sak. Parski balie ti koud ar zegwi koud sak. To kone sa long zegwi ki bann Morisien ti pe rode pou fer boudin kan ti ena mare nwar la? Zot pa ti mem kone kouma apel sa, zegwi koud sak. Savedir koud sak goni kan pou met disik dan bal. Sa mem, se sa ki mo pe panse, mwa. Pou mwa, se mo rapel sa, ki ti koud sak goni. Non, ti koud, me mwa, mo dir, mo pa dir goni, mo dir gouni, mwa, eskiz mwa. Gouni, hein. Bann dan lakot, mem mwa, mo pas letan, mo pas mo letan dan lakot, mo gagn tou sa bann soz la. Bizin veye, mo les mo vole ouver, mo atansion, dimoun kokin mo lesans, deza mo'nn fer plin. Alor, dikou, sa bann koud la, si zot le lesans, voilà où il faut aller. Mo'nn fer plin ziska la. Alor, ti bizin konn koud. Me kan to konn fer mouvman zegwi, to kapav koud balie, mem si zame to'nn koud, to fer li pwin ki to anvi. Me selman li bizin pas atraver tou sa balie la, ki so balie koko, ki so balie fatak, ki so balie banbou, taler nou vinn lor balie koko. Alor, ena, kouma taler mo ti pe koz ek enn dimoun, Lion, li pe dir mwa, to rapel, mo pe dir, dir mwa ki emision zot pe fer, lor ki nou pe koze, mo dir, nou pe koz lor bann zafer balie, bon. Li dir mwa, wi, bann gran dimoun ti met lamans, ti met pou ser sa balie la, zot ti met bann bwat fromaz gra an tol. Me sa vinn apre sa, hein? Met sa ladan, lerla, tap sa ek marto, ser li. E la osi, si to pa trouv li bien sere, sa balie koko sa. Lerla to pran dibwa, to met, to pran dibwa, to met dan balie koko la, so deryer, par deryer, to met dibwa la, apre to tape, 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 to fer li rantre pou sere bien. Parski balie koko, to ti pe met sa bann bwat fromaz la, ou bwat somon, ti bwat somon, hein. Defwa ti met gro bwat somon osi, me ti bwat somon, mo pe poz sa, mo pe mazinn enn vwazinn, mo fer enn omaz a mo vwazinn ki'nn desede, zanfan Terre Rouge, inn antere yer. Mo rapel sa tifi la, kan li ti pe balie lakour, ti ena sa ti bwat somon la dan so balie toultan. Defen Marianne ki'nn desede. La, taler la, Rosie anons mwa sa. Voilà. Alor, bann Théophile, hein, Terre Rouge. Dikou, pou bann dimoun Terre Rouge ki pe ekout nou, si zot pa kone, Marianne Théophile, li desede yer, inn antere, parski li ti kit Terre Rouge apre. La, mo dir, mo pe trouv sa dimoun la ti pe trap balie, ti ena touzour sa lamok la, lamok sardinn, pa lamok sardinn, lamok somon, bwat somon, ti ser sa balie la pou li pa tonbe. Me balie kokon, kan to ti pe balie, Clo, telman to balie, enn tonbe, to ramase, to mete, lot tonbe, to ramase, to tonbe, landерnie, inn res zis frang. Inn res zis frang. Mo pou get bann la zot mesaz, mo trouve zot mesaz tre zoli. Me sa pou dir ki bann misie, zot ti ena pou mision fer balie koko, e balie koko la. Lontan, ti bizin ramas fatak bor larivier. Rafia, rafia plito, pa fatak, rafia, pou fer balie. Me sa nou pa ti pe tro servi, parski kan to balie later, li fer trou. Li fer trou, e mo toultan pa res tou mwa fix, sak fwa mo tou mwa fix. Petet akoz mo pena. Non, mo tou korek la, mo panse li bon. Nou get bann oditer, bann oditer va fer nou kone, me mo panse, pou linstan, nou bon. Nou, mem si nou pa kapav fer li dan les normes de, avek tou so bann teknisite. Agram bagram. Ena bann zafer, zot kone, ena bann, kan ena enn ti sousi teknik, nou kontourn li, nou pas par deryer, nou, si nou pas par linpos, lerla nou fer. Pena problem sa, nou resi fer. Pena sime, nou resi fer, nou pas par linpos, nou resi fer. Donk se pou sa, mwa, kan zot pa tann mwa koze, zot kone mo deryer, mo pe travay la, mo pe fer mo manev la. Mwa mem manev sa madam la, ou kone, madam kapitenn, mwa mo le mous sur le bateau. Mwa mem bizin ale kan ena dilo pe rant lor pon. Mwa ki bizin anlev dilo kan ena bizin tir le gran fok. Mwa mem, hein, kan bizin, me lerla bizin fer tousala deryer. Madam la pe koze, lerla li. Sa enn bon lekip sa, hein. Lekip la koumsa, hein. Get sa, matlo, get sa, hein. Donn nou enn koudpwin koumsa la, hein. Pa vinn fer kata kata. Nou kontigne. Bon, pou dir zot ki lontan nou ti ramas fatak, pa fatak, rafia bor larivier, Konti, sirtou dan Konti, nou ti al ramas rafia. Me nou pa ti kontan servi rafia parski rafia, li ti, kan to pe balie, li ti fer trou dan later. Parski nou pa ti balie lor sa, nou ti balie lor later, me lerla fer trou dan later, lerla fer lapousier, lerla bizin aroze. Me avan balie, ti bizin aroze. Aroz sa later la, sa lapousier la pou leve sinon. Lerla to marse, to trouv to pa deryer, to mars touzour, to balie touzour, to get deryer, to trouv to pa pe vini deryer, to kone to'nn avanse, to'nn avanse. E sa, bann misie ti ena pou mision pou fer balie, pou fer balie lakaz, balie koko. Me pa fini, ti ramas koko pou fer bros koko. Wi, se vre. Ti fer bros koko. Me la, koko, kouma enn koko tonbe kot vwazin, pa pou dir vwazin, to koko inn tonbe, nanye la, ramase, met dan kwin lakaz, kasiet sa. Lerla bann misie ti pe koup sa bann koko la, mo ti konn koupe mwa, mo ti misie inpe mwa, hein. Garson mor. Koup sa bann koko la pou fer bros koko. Me letan fer bros koko pou bros lakaz. Apre, bros la, defwa kan to pe koupe, linn fann koko la, linn fann. Lerla ti met enn difil defer toutotour sa bros koko la, atas li sere pou ki, on dirait, linn fele, linn fele, defwa linn fel an de, defwa linn fel an trwa ou an kat. Lerla nou atas li, letan to'nn atas li, kan to'nn atas li ek difil defer la, ofiramezir to brose, to brose, to brose, li ize. Li ize, li ize, ziska difil defer la pik dan to lipie. Apre, li fer kouma enn volan anba. E sa volan la, to bizin tay li. Li fer kouma enn volan, kot li ize, li fer kouma lapay koko. Lerla to bizin tay li, lerla to pas li lor dife, to bril li, pou asire sa lapay la pa tom dan lakaz kan to pe brose. Pas lor reso, pas lor primis, bril tou sa totour la, mo pa kone si bann la pe swiv. Dimans ti ena lagrin, zordi ena trou. Eh, pa koze zot. Se normal, nou bizin fer enn ti, ena bwat ar zot la, hein? Ena bwat ar zot la. Dan lakwis. Vremem, gagn koulou dan lakwis, sa bann bann la, letan ti pe koulout sa bann bann la. E bann la, mazinn twa, sa bann koulou la. Ti pe met bann koulou latet, latet plat, me bann ki to pena tournavis pou to tourn sa. Lerla pe tap sa ek marto. Letan li tap ar marto, li rant net dan plans la, li. Plans la, defwa, karya inn manze. To pe asize, to net, kwink, e to met kwink. E bien, asize, to tann katchoumba. Karya inn manze, inn manze, inn manze, telman inn manz sa bann la. To pa trouve si pa pe manz andan, sa mi dir, mo manz andan kouma karya. Mo pa pou reponn twa, mwa, mo manz andan kouma karya, ta kone kan to tonbe, kouma to pou tonbe. Alor, dite amer sa, dite amer pou latet vire, hein, ena rom la. Non, pa bwar rom, mwa, Chantal, mo bwar dite. Mo fer zot kone Jean-Michel, lerla Jean-Michel pe donn bal koumsa. Nou, nou fini sou nou, Claude. Ben, se normal. Se normal, se normal. Nou retourn lor nou zafer balie, la nou ariv lor bros koko. Ale, bros koko la, letan to'nn fini servi, servi, servi. Letan linn ize, inn res, nepli res nanye, inn res mognon, inn res lasik, inn res poko, poko. Ki nou fer? La nou lav divan laport, nou ti apel sa lav divan laport. Lerla nou pe lav divan laport, to pran sa bros koko la, nou lav ros, ti ena ros, ti ena sali devan laport. Ziska telman to brose sa, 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 ize, frote, disan sorti, me pa pou zet bros koko la. Tan ki pa'nn vinn enn ti bout osi pou frot koumsa. Se tou lemonn inn konn, mo krwar tou dimoun inn pas ladan, non? Bros lakaz ar bros. Ar bros koko, apre fer li vinn bros pou lav devan laport, ti lav divan laport. Divan laport la, se bann ros ki nou ti met devan laport. E mwa, toultan, mo met ros devan laport, ziska mintnan dan mo lakour laba Solitude, kot Roze so lakaz laba Rosad. Laba osi, nou met ros, mo met enn ti kare ros pou mo kapav brose. Lerla Golo dir mwa, "Selman twa, twa manik mwa to mama, twa, hein? Me mo bizin lav sa ros la." Bann ros, ankor bann ros ki'nn kase dan karo kann sa, hein? E lasemenn prosenn, nou pou gagn lot zafer lor kas ros dan karo kann, nou ti pou fer li, li pa ti pou sa kantite zoli la. Alor, ou mem, ou mamzel, sa, li dir. Ou mem, ou mamzel, sa, mo konpran. Mo konpran. Bonswar, Désiré. Bonswar, bonswar. Alor, zot pe koz ant zot, zot pe zoure, sirman. La, mo al net anba. Kot mwa pa fer dezord, mo retourn dan mo sofa, konmsi mama mwa. Alor, nou ti pe gard sa bann bros la pou nou lav vremem devan laport. Aster la, pena zis sa bros la, kan nou ti pe manz may, kouma ti dir zot, sa bann lagrin la inn fini manze, may ki'nn griye ki ti bros lekor. Lerla bann gran dimoun, defwa zot ti met enn lamans ladan pou frot lor ledo. Zot ti koulout enn bout plans ladan. Bann misie ti pe gagn pou mision osi fer bann plans pou lav linz kouma dobi de klas. Sa osi ti ena bann misie ki ti fer sa, aranz enn plans pou lav linz. Bon, sa bann la pe tou mo karabi. Ena karabi tou. Madam la ena karabi tou. Fode ena karabi. Alor, pas lasier rouz dan salon, apre bros avek bros koko. Wi, se sa. Omio, vwala. Mo krwar Claude inn met enn ti zafer balie. Mersi, Claude. Wi, sa se balie. Wi, mo pa'nn gagn li dan gran tay, me mo gagn li kanmem dan ti tay. Mo pe rod enn gran tay pou nou, pou nou kapav koz lor la. Sa se balie banbou, sa. Sa nou ti plant dan lakour. Balie banbou ti plant dan lakour. Balie fatak ti gagn li, non, wi, balie fatak ti gagn dan bwa. E mo ena enn kamarad apel Joël Duval, la sœur de Pamela Duval, li dir, oh, li pa pou aret fer sa, li ankor al rode, li ankor fer, hein. Ah bon? Bonswar, Priscilla. Priscilla ti pe demann mwa si ena zistwar lontan, demin mo dir li zordi. Mersi, Claude. Alor, karabi, lefwa, kouto mastik. Pa kone ki zot pe koze de twa. Atann, le bale koko ou le manch? Mo pa kone ki zot pe koz bale koko ou le manch. La, apre, il y avait un autre encore, mais voilà, sa la, zot kone osi, mo krwar. Koutchou, koutchou deryer ou laport. Bonswar, Mohamed. Non, mi Ahmad, mo pa kapav dir, Mohamed, Mohamed Saad. Muhammad, Muhammad Saad. Muhammad Saad, si je ne me trompe pas. Bonsoir, bienvenue sur la radio 230. Alor, Claude, nou revinn dan nou bale. Nou pou rantre sorti bale, bann bros, pios, tousala. To ena ankor lot, ayla. Non, se bon, nou kontigne. Wi, e Pou enn Lil Moris meyer, ena pa mank, atande, ki dir? Zot rotin bazar. Alor, Claude, nou kontigne, hein? Bann misie osi ti gagn, bann papa, bann tonton, bann granper, bann kouzin, zot ti gagn pou rol pou fer lamans pios. Tousala bann misie ti pe fer, zot, nou pa kapav koz zis pou madam ti pe koup bred, koup sipa ki, bann misie ti pe zalou. Zot, zot ti fer lamans pios. La manz pios, la manz fousi. Me fousi ek pios, kan pios sa va ankor, kan pios sa so lamans inn kase, pran koulou, met ti lekote kouloute. Mete pou sere, parski li ize, met deor, lapli tonbe, li pouri. Bout dibwa lamans la. Lamans pios aster vande dan bazar, partou kote vande. Fode konn fer lamans pios, lamans las, enn lot fason fer, hein, li bizin plat. Lamans pios ron. Defwa, ena lamans pios kare, pa bon. Lamans pios bizin ron, lamans las bizin plat. E la, bann misie ti pe fer sa bann lamans la, lamans, lamans. Mo pa gagn, mo pa tou twa, mo tro piti piti. Alor, bann misie ti pe fer sa bann lamans la. E lerla, pe bizin osi al rod dibwa dan kaliptis pou fer sa bann lamans la. Lerla, al kokin dibwa dan kaliptis, Klo, pou fer lamans pios, lamans las, lamans fousi, sa fer lamans fousi. Apre kan lamans fousi inn kase, parski fousi ena enn bout, enn tiz mins feray, parski enn sel pies, enn fousi, enn sel pies, hein. Apre, kan to fer li de pies, li pa bon, li kase, li desoude. Me enn fousi, enn sel pies. Lerla met sa lamans fousi la, letan met lamans fousi la, letan lamans kase, ki nou fer? Pran bann vie linz atase. Atase, tourne, tourne ek lakord, ek sipa ki lakord gouni, atas sa lamans fousi la. Lerla pou to pa gagn dimal kan to al koup lerb. Sa bann misie ti zot rol sa, me tousala nou konn fer parski nou papa inn fer sa devan nou, nou ti kontan fouraye kot nou papa pe travay, e nou ti fer li. Nou pa konn eski to ankor la, Klo? Si, mo ankor la. Ah ouais, mo pa. Alor, balie la paret zoli pou tir diab. Pou tir diab, mo kapav servi sa avek mo ex. Les ou ex trankil, do. Atann, odsi de twa, ena enn dimoun. Profeser ti trap nou avek rotin bazar lor nou. Me ti bat nou, mo konn, me tap nou, tap nou. Se vre. E pou dir ki vremem ki sa bann lamans la, ti bizin konn fer lamans. Si ou pa konn fer lamans las, mo bizin desann anba, mo tourn, mo pa tourn. Non, pa traka, mo pa la. Lamans las, si ou pa konn fer sa, li pa pou bon, li bizin plat. Li bizin plat. Get mo, mo resi tou mo kreyon papie ti perdi, mo gagn li. Mo gagn li dan enn valiz. Alor, mo pe Lamans la bizin plat? Lamans las, bizin plat. Wi, wi. Lamans pios bizin ron. Aster ena pios kare. Pios kare pou fer bann poto kare. E sa, to ena enn pios kare pou fer dibwa kare. Sa to pou aranz lakaz, tousala, nou bann gran dimoun inn fer devan nou, nou'nn trouve. Zordi gramatin ki mo'nn gagn sa lespri la, la, mo pe imazine, mo dir, ki mo pou koze, mo ti ena enn lot zafer, me si nou pou fer samdi, ben nou pou fer sa la. Ah, mo dir, bann zafer la, zordi, rant ladan. Korek? Dikou, mo papa ti konn fer sa, mo tonton, mo ti ena enn tonton apel Ton Rolo, li ti fer bann ti koup dibwa pou al fer sarbon, tousala, zot ti konn fer lamans. Bizin konn fer lamans, hein? Selman to gagn aster dan bazar pou li la. Wi, dan dimoun zot aste, aster direkteman. Be mwa, mo konn fer tou sa bann zafer la, hein. Zot vinn get mwa, la dan mo retret, mo kapav fer inpe travay. E telman mo'nn fer spor, get mo lebra kouma inn vinn gro, get sa. Get sa, get sa, get sa. Maman. Lamans mem inn sere, telman mo'nn fer spor. Alor, pou enn Lil Moris meyer, ki'nn dir nou? Karo, balie biro, balie salon, balie zardin, pou linstan, balie parlman. Mersi. Nou kone ki bizin fer Lil Moris meyer. Bonne soirée, je vous tous. Merci Céline, merci. Alor, Chantal ki dir, wi, lamans, pa tou dimoun ki konn fer sa. Se vre, hein? Pa tou dimoun ki konn fer lamans. Madam, ou lame mem kouma enn lamans pios. Mo ti kone, mo pa ankor fini lir, mo kone sa li dir. Mo lame kouma enn lamans. Vremem, enn koze sa, hein? Bravo, enn koze sa. Dir ki tou de lipie, dire de lamans pios. Get to lebra, dire lamans pios. Vremem enn koze. Get to likou, dire fousi. Tousala ti koze lontan. Enn lot zour nou koz bann zafer koze kontrer. Mama la, wey, signifian. Apre ou le marye ek mo tifi, mo tifi inn dir ou, no problem si ou ena karo kann. Alor, Love ki dir, sa lebra la gagn enn kou ar sa. Li dir, enn kone mwa li. Mama, koze voltize, Love. Pa bizin tousala, mwa. Merci à vous deux. Merci à vous-même, Céline Desilles. Alor, Céline Perrier, Coralie. Kas enn dizef ar sa lebra la. Kas enn dizef ar sa lebra la. E, ena zafer, zot la. Ti konn fer lamans, Chantal. Mo kone, Chantal, li tar pou ou dan Moris, me nou kontan ki ou swiv nou. Mo kone sak fwa Chantal dir li pe al dormi, me li pa kapav tini, li met so latet dan so lorye, li revini. Mo trouv li, mwa. Mo trouv li pe gete. Alor, lazam kok, 230, pli gro ki so lebra. Oh la la. Sa ena al get lazam kok koumsa la. Dir ke de lazam ki ma vomi, sa bann koze la, atann, atann, madam. Madam, ou gagn kat la. Non, lamans. Gagn kat lamans, se kouma mo krwar. Avek ou gagn kat lamans. Alor, vremem, sipoze ti konn fer lamans, hein? Sa bann lamans la. E lerla, bann gran dimoun la pe avoy zot ti zafer, zot ti dawagn touzour, lerla. Bann misie la pe bwar ti dawagn, lerla bann madam, se pa ki zot pe fer, lerla, si dan 4 er la, defwa bann misie ki sot travay vinn donn enn koudme, me zot ti ena zot ler, letan nou, nou pe kwi manze, bann madam pe kwi manze, la zot rant an ze, zot rol pou fer sa bann zafer la. Alor, nou get enn tigit bann dimoun ki dir, e zot anvway Marie-Christiane le live, parski sirman li pa kone si nou lor live, li ena so mo a dir. Alor, mo'nn aste enn kart louke. Me kart louke la pa sifi, alor. Wi, ena 50 louke. Ale, partaze, mo pou poz mo kestion la, hein. Kan nou gagn 50, nou fer kouma lion. Kan nou gagn 50, mo pa pou ariv lor 50, non, mwa. Nou pou poz kestion pou gagn enn biye dantre pou la soirée de Miss Diaspora, le Montreuil, le 12 novembre. Alor, madam, ki nou dir? Madam, ki ou pe bwar? Panako. Non, mo pe bwar dite. Alor, Frappier, ki nou dir, rakont enn kou matla lapay koko. Nou deza rakonte, me nou kapav met li enn tigit ladan. Vremem, sa lepok la, kot, kan bann misie pe fer sa bann zafer la, me pli souvan ti ena matlasie ki ti vinn fer sa. Zot ti vinn dan lazourne. Matlasie ti vinn dan lazourne, mo ena boukou kiksoz ankor pou dir. Pankor finn manze, Claude, finn manze. Nou pa manze zordi, nou zis bam. Vremem ki ti ena matlasie ki ti vini, me nou ti ena dimoun dan Terre Rouge ki ti konn kout matla. Me bann matla lapay, Fo konet sa, non? Lapay siking, mo pe dir, pa zis lapay koko, lapay koko la, matlasie bizin bate. Nou zanfan, nou ti pe asize, nou ti pe tir li kom boul, nou ti pe fer li vinn boukou, parski li bizin bien boukou pou to kapav gonfle to matla. E lao, ti met koton. Lao ek anba ti met koton pou sa pa pike. Me ki pa pike, tan ou dormi, ou kraz matla la, matla inn rant andan, ek ou krwar ki ou ena de zanfan lor enn lili, letan fer linvanter, ou pe tir lapay koko, pe pik ou, ou pe tir lapay koko, pe pik ou, ou pe pas ou lame anba, ou gagn pike, ou tire, ou tire, letan fer linvanter, matla inn plat. Me selman nou pa ti zet lapay la kan nou ti tir li dan matla. Nou ti gard li, nou ariv 33 la. Ale, mo pou large la, mo pou donn kestion. Apre la, la, nou koz lor matla, nou kontign lor matla. Monsieur Frappier, je crois, Carilto, Carilto. Nou pou koz lor la ankor, hein, mo note pou mo pa bliye. Alor, non, 29, mo pa pou dir kestion, mo fer kouma soz la. Kan ler pou sanze, ki pou problem, 3 er dekale, bon, biento. Non, okontrer, kan ler sanze, pou mwa, li pli bon, li pli fasil. Mo bizin fer mo zistwar lontan pli boner, parski sinon fer nwar. Mo pa kontan met lalimier, mo get la mo met lalimier, mo pa kontan. Eski zot inn remark enn zafer kot mwa? Pa ankor poz kestion. Non, pa ankor poz kestion, Julie, nou pou large la. Matla ek vetiver, ek vetiver. Vetiver, pli souvan, wi, nou ti fer matla, me pli souvan nou ti fer panie, sapo, tousala. Nou ti fer lorye ek vetiver. Me pou dir ki matla koko, pou mo retourn dan matla koko, 31, nou pou large la, nou pou larg kestion la. Mem li vinn 20 osi, nou pou large. Matla koko la, nou ti pe bizin matlasie bate. Fode konn bate sa. Fode konn bate sa, fode konn bate bann matlasie. Tou sa bann mouvman la, mo konn fer mwa. Apre, lerla, koud enn espes enn sak, met sa koko la, lapay koko la ladan. Apre, bizin fer kapitone. Lerla, to pran zegwi koud sak, li revinn an ze ankor. Lerla to pran kapitone, to kapitone, kapitone la, ti pran sa latwal matla la, enn latwal spesial, mo krwar zot tou kone, pou fer matla. Ti enn latwal spesial. Lerla sa latwal matla, to fer kouma enn ti boul, to met li dan difil lafisel, to may to to zegwi, to krok, ena dimoun ti pran krose, to zegwi koudsak, to pik li dan matla la anba, to fer to lami sorti lao, to ris li e to pas to lami anba to ris li pou to fer kapitone e to atas enn mou. Ki ou dir sa, Nana? Mo pa trouve, pankor paret. Atann, be, atann kan li vini. Voilà, mo kontigne, hein. Voilà, trouve, la pe fer kapitone la. E mo enn matla parey koumsa. La, li pe fer kapitone. Me samem matla mo'nn al pran la, mo pe fer la. Voilà. Voilà. Wi, wi, samem sa. Alor, pou fer kapitone, li bizin fer koumsa. Li fini koud li tou la. Li bizin kapitone. Li bizin fer kapitone. Apre, get so soz, get lapay la, li pa enn sel kote. Nou pa ti met sa bann serk barik, difil de fer la, nanye, non. E serk barik ti met dan balie koko osi, hein. Serk barik ti met dan balie koko osi pou gagn dimal kan sa serk barik la inn desoude, oubien to inn kase, to inn krwaze ansam, inn kase, koup to lame. Alor, sa nou pa ti mete, sa difil de fer la, nou pa ti mete. Enn lakord goni sa, difil de fer sa. Non, nou va dir enn lakord goni sa, li pa enn difil de fer. E lor bann trik de Moris mem, hein, ki mo pe rod sa, mo pe gagn tou bann zafer, mo pe anvoye la. Me isi, zot met li an difil de fer. Mo ena difil de fer tou la. Tou mo ena. Sa mo ena mase kanmem pou atas kiksoz dan. Anfet, dernie matla ki mo ti ena, ki li dir? Atann. Coralie dir enn zafer. Dernie matla ki mo granper ti fer, inn res pandan 20 an. Matla, mo ankor ena, mwa, matla 100 an, mo ankor ena kot mwa. Alors, c'est qui qui est là? Maya, bonsoir Maya. Maya, est-ce que c'est pas toi, Maya, qui habite à La Réunion? Non, je ne sais pas, je sais plus. Il y avait une petite fille. Je connais aucune Maya, moi. Non, il y avait une petite fille à Strasbourg, elle est partie à La Réunion. Si, je connais une Maya, mais c'est... Alors, dis donc, attendez. Qu'est-ce qu'elle dit, cette personne, Martine? Une découverte pour moi. Ben voilà, oui, effectivement. Donc voilà, c'est pour ça, mo met tou, peut-être qu'elle parle pas, hein. Si, ah si, ok, je vois. Donc effectivement, c'est un métier, donc je vois qui c'est, je connais. Matelassier, hein. Donc en fait, on appelle ça les matelassiers. Donc, et donc, ça permet de coudre les matelas. Et attention, non seulement t'as les matelassiers, mais t'as aussi celui ki vinn bat matla la, ki to bizin rebat sa, rebat le truc quand on change, nou, kan nou tourn matla. Dir nou, met lete, met liver, nou nek tourn matla. Mo batri feb zordi, pa pou tini lontan avek zot, me mo konpran, hein, ou batri feb. Si ou batri feb, remet soz. Ouais, ouais, ouais. Li inn deza lwin la, hein. Donk, pa vinn koz ar nou la. Li bizin dir nou mersi la, hein. Atann, problem pis pinez. Wi, nou deza koz sa, petet ou pa'nn resi swiv nou dan nou zistwar lontan. Souvan nou revini, nou reazoute, me nou deza koz enn zafer zis lor pis pinez, Claude ti mars san pwazon, li dir mars san legim. Ba, mo ti fer. Wi, nou ti fer enn zoli zistwar lor la, hein. Al rode lor Radio 230, pou trouve, e se vre, kan gagn pis pinez dan matla la, e lerla, li ti finn invante pinez la, sa mi dir, di San Berta dan mo semiz. Sa letan ou'nn fini pik ou kot ou'nn dormi lor la, inn apiye disan fer piak. Ay, ay, ay. Voilà. Nou kontigne, nou ti'nn ariv lor kwa? Pa sorti mwa dan mo bann soz la, gout ali, gout ali. Kone ki ou... Bon, les mo larg nou kestion. Ale, ankor de dimoun mo larg kestion, Claude. Alor, Chantal Maillet ki'nn dir, inn al kasiet, li pena nanye. Ma mo gagn ankor enn dimoun, mo pou larg kestion. Ekout bien. Claude, par kont, nou pou bizin veye ki dimoun ki'nn donn repons avan, nou pa dir ke mem nou'nn gagn repons la, nou gete ki dimoun inn gagn repons avan, les mo met mwa. Wi, nou pa pou kav donn toutswit, nou pou bizin get bien, al rode, tansion nou fer enn ti erer, la se du ofisiel. Bon, apre kouma Lion donn trwa dimoun. Non, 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 nou pou donn le premie ki pou done, me bon, pa grav. Dan matak. Alor, mo large. Mo pou larg li vit. Ena trwa repons dan sa kestion la. Si zot ti kapav donn mwa le trwa repons, mem zot inn donn enn repons, pankor gagn deziem, trwaziem repons, nou pa pou donn sa biye la, me mo pou donn li vit. Mo pou dir li vit. Non, atann, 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 nou pou donn, si enn dimoun donn le trwa repons, li gagne, biensir. Wi, me premie, si ena enn sel premie bon repons, nou bizin gagn le trwa bon repons. Wi, voilà, se sa, to bizin dir sa, ke se swa kler, kwa. Voilà. Me si li pa gagne, li ava revinn lasemenn prosenn ou li pou repas kot misie la demin. Me la, zistwar lontan pe donn enn biye dantre pou la sware Miss Diaspora Mauricienne ki pou deroule lor Montreuil le 12 novam, e ena enn gro, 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 gro sirpriz pou fer zot plis anvi vini. Ah ouais, ah ouais, ouais. Apre. Mo kilot pou desire. Eh wi, ena enn zafer lor zafer kilot la. Alor, kestion. Komie per, komie pa per lor Radio 230? Pwin. Nou gete. Repons dan enn kestion, trwa repons dan enn kestion. Ay. Ayo, mama. Kalite kestion sa. Komie per, komie pa per lor Radio 230? Kouma to ekrir per? Tabous. Ah. Pa dindis. Dakor. Komie per, komie pa per lor Radio 230? Alor, mo pe gete la. Apre nou pou kontigne la, hein. Claude, to veye, mo kontigne? Wi, wi, mwa mo veye. Alor, repons e an premie. Ma repons e an premie. De tout fason, mo kapav dir zot, mo mem mo pa konn repons alor. Donk, mo pa pou kapav veye, mo net pou veye, me bon. Atann, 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 Julie, sa zot swazire. Julie met trwa zafer, sa zot swazire. Donk, la, ou dir li pa'nn tande. Mo pa pou kapav dir ditou. Komie per, komie pa per lor Radio 230, Coralie pa zwe. Ki fer? Be wi. Ki Coralie vinn fer ladan li? Li vinn kas soz la, hein? Mo pa anvi personn gagne si mo donn, mo gagn biye. Non, Coralie pa zwe. Jean-Michel pa zwe. Love kapav zwe parski pa konn sa li. Jean-Michel osi pa kone sa. To kone twa, Claude, non? Ki? Kestion la, repons la, to kone twa? Mo pa kone. Mo pa mem kone, mo konn pou mwa, mo pa konn pou lezot, mwa. Mo konn enn bout, mo pa konn lezot. Kouma pou al, ki, mo pa dan... Atann, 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 Julie finn dir. Mo pa kone si enn lot dimoun inn dir sa avan, de pou fer enn per. Se pa larepons. Enn ti lamizik, siteple. No one. Wi, mo kapav met to ti lamizik sa. Mwa gagne. Atann, hein. Ale, mo al rod enn ti lamizik pandan se tan la, parski la, per la kole. Pa per. Per la kole. Alor, per la kole. Mo tiket rezerve, mwa, kifer mo bizin reponn? Ou'nn rezerv ou tiket, mo gete, mo ena lalis tou dimoun ki'nn aste. Ena boukou dimoun inn aste zot biye, hein. Voilà. Alor, wi. Per Z. Kapav pou ena apre. Alor, non, ale, nou koz touzour, mo pou veye, se pa zot pe met repons la, hein, Claude, to veye, hein. Nou kontign nou lanse. Alor, nou ti pe koz lor zafer aranz balie, fer matla e tou, et cetera. Nou pa pou koz lor matla boukou, parski nou deza koz lor matla, parski mo ena de fey ranpli pou dir zot bann zafer. E nou ti dir zot kouma bann lamans balie, ti bizin met dibwa ladan, repran ou mari Claude, ki'nn dir? Repran ou mari Claude. Mo ankor pe dir sega, pa kone ki pe dir. Love, tike la dan fatak sa. Oh, yo bizin rant dan fatak. Alor, mwa, si mo vinn enn kou pe koz fatak, lontan bann misie, zot ti ena pou mision osi, pou plant baraz, bordir, ti apel sa. Ki kestion? E ou la, inn fini dir kestion la, pa vinn rod kestion dimoun la. Ena de per, e, atann, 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 atann. Ena de per ek enn non per. Savedir, mo pa kone la, hein, ki ou pe rod dir, explike, met li an detay. Atann, Chantal inn donn enn repons, ena de per ek enn non per. Se enn non per, maser, sa. Chantal, donn repons la, ta. Morirenn, mo kone, per. Atann, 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 atann. Atann. Julie. Morirenn, mo kone, Morirenn, mo kone. Per, Morirenn, mo kone. Pa kone ki'nn dir. Per, Morirenn, mo kone. Eta, ti pe apel, per, ki'nn dir lot la la? Ti ena pe al fer zig, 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 digi-digi dan fatak. Wi, sega Marie-José. Nou pe rod bann repons. Jean-Michel, Jean-Michel, si ou par la, oubien Arshad, zot note, me nou pa pou donn repons. Nou pa pou donn dimoun la gagnan la toutswit, si zame li'nn dir touletrwa, mo va donn zot demin. Si mo gagne, mo vann mo tike, met li lor mo kont. Donn nou zot repons. Alor, Julie inn dir enn zafer, Chantal inn dir enn zafer, me zot bizin donn detay. 230, ena de per. 3 inper, 0 per. Ki'nn dir 232 per, 3 inper, 0 per. 3 inper, 0 per. Donn detay, ekrir li an detay, mo pa konpran. Be li pa lozik, li pa lozik, inn met 2 per ek 0 per. Be li pa lozik. Personn pa ankor dir bonn repons. Ok, Coralie, mersi. Me ena enn pake repons preske bril-brile, me mo pa konpran inpe, zot pe zwe ar nou ner, mo krwar, hein, manti sa. Julie pe kopie, Julie pe kopie so, Céline. Ena pe fer kopiaz ladan la. Fode gete sa. Zot pe fer la, dir, Morirenn inn rant mo per. Boper, petet, boper. Mo'nn dir komie per, komie pa per lor Radio 230. Point. Alor, nou kontigne, nou dir, lontan ti pe plant fatak. Fatak, sa pou vinn balie, apre ti pe plant raket. Sa bann misie ti plante, me nou, nou ti misie, nou ti plant tou, nou. Tou nou ti plante. La, misie Marie-Rosine Joseph, Polo, Lash. Arete de Jean-Michel. N, N, N. Sa pa enn repons, sa. Nou bizin dir nou an detay. Li ti pou zoli. Alor, pa kone. Kan pa kone, pa kone, nou dir pa kone. Martine dir pa kone. Alor, per, per, pran. Pran, ki per, per, pran? Non, mwa ki, mo pe'nn met sa la, mo met per, per, per. Get kantite fwa kapav dir per. Nou kapav dir per, per, per. Kapav dir le per, le per. Nou kapav dir per. Non, pa enn per, enn per. Zot, zot ap kone Polo ou le. Pa Polo, sa enn zoli ti blouz, sa. Zot ap dir Polo. Non, mo kontan met zoli linz, mwa, pou zot. Alor, Polo balkon. Non, balkon la, se enn batman, sa, zot kone, zot. Zot lize lor zafer dimoun, zot. Alor, Marie-Rosine. Alor, atande, Marie-Rosine, ou per apre bann animater per. Bien, mo per. Mo per. Mo pa per, mwa. Sirtou pa mwa. Pa kone ki per li pe dir. Se pa sa, Chantal, ou ti al lor enn bon larout taler la, ou'nn al derive la. Alor, re-explike. De misie, trwa madam, zero. Sa inn dir sa? Mourougasen, aparaman, inn dir de misie, trwa madam, zero. Non, non. Ou pe sey konpran so repons la? Atann, mo kone ki li pe dir, li, Roseline, ou enn per apre bann animater per. Enn per komie? Enn per 20 roupi, mo krwar, enn per. Mo pa konpran, ou bizin donn nou detay la kler, Chantal. Ou pe derive toukou-toukou la, Chantal. Chantal dan bon sime li, hein? Me selman li pa pe kone. De misie, trwa madam, zero. 110 per. Ouais. 110 per. Es mo dres mwa, Jean-Michel pe tro regard mo bann linz la, li pe get mo balkon. Mo fer expre sa. Il y a du beige là. Ah, vreman, mo dir lontan, sa enn premie kestion ti bizin, me Jean-Michel pa ti lor baz. Ah bon? Sa ve dir de per ena. Ki de per ena? Bon, kouma zot pe dir? Non, non, get sa. De per ena. Bon, si mo krwar enn kestion pena repons, pe fer nou tourn kouma bourik. Sa. Alor, sali vous deux, sali Bertrand. Ah la la, me non, pa pe fer nou tourn kouma bourik. Non. Atann, atann, atann. Ena de per. Dimans, ena Daoud ek Arshad, zistwar lontan, Klo ek Roz. Ena trwa. To brilay, to brilay, to brilay. Alor, Love, se pa sa. Alor, Klo, eski to tour kestion? Mo'nn al fer enn erer. Ale, la. Bon, mo'nn sou la, mwa. Ena mo krwar to inpe sou mem la. Mo'nn sou la, mwa, sa mo krwar, ena kestion, pena repons pou fer tou. Si, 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 ena enn repons, ena enn repons, ena enn repons. Get bien, get bien, get bien. Ena enn repons. Kontigne, Klo, to touzour. Ouais, ouais. Alor, atann, Kelly, inn dir de per, non per, ok? Nou kapav met sa an afis pou linstan, nou gete. Be se kwa lakestion? Aster mo vini la. Sa, ah, Bertrand. Se Bertrand inn dir. Repet kestion. Mo dir la, se kwa lakestion? Me Bertrand, ou pena drwa zwe. Mo kone kisannla Bertrand, mo pou dir zot. Ou pena drwa zwe, Bertrand. Mo redir. Ena pe dir sandwich per. Mo sandwich per dal pouri, mo ena mo dal pouri prepare pou manze la. Alor, komie per, komie pa per, 230? Aster mo'nn al konprann zafer la. Mo'nn al konn enn zafer. Mo'nn al konn enn zafer la. Aster mo'nn konpran. Eh, pa paravan sa, Jean-Michel Vert. Rosine ena balkon ek so paravan tou. Mo kone ki pe dir, li dir mo blouz transparan. Pa kav zwe, non, non, Bertrand, pa kav zwe ou. Alor, Christophe, pa Christophe, kisannla, ha? Bonsoir. Christian. Alor, Céline, antre la, ki dir Céline? Atann. Antre le bale e le trou. Rosine pa konn repons la. Ki mo pa konn repons? Mo bien kone ena inpe dezord dan bann repons la. Ena tou repons dan bann repons ki dimoun pe done, me an dezord. Ena enn sel dimoun, si malin dimoun la, li get tou repons dimoun, li met li an ord, me selman trwaziem repons, zot pa pou gagne. Komie per, komie pa per, lor Radio 230. Alor, Coraline, bann la pou pele, mo pa les mwa, pa les mwa, mo zwe. Non, ou pena drwa zwe ou. Alor, nou kontigne, atann. Bon, be, pa kone. Pa kone, pa kone. Pa kone, pa kone, e mo pou gete ek mo sef, ki li pou dir mwa, sipa nou pou partaz li an trwa apre. Me sa enn kestion ki pou al toultan. Al kas zot latet, zot get Non, me get, zot, seki gagn enn, ena pou kapav gagn parti, ena kapav, seki, apre, me non, apre, be, apre, on va dire, seki gagn de zafer lor trwa, be, li deza pa mal. Seki gagn, to kapav gagn deziem lo, trwaziem lo, to konpran? Me deziem lo, wi, pa trwaziem lo, non. Si gagn zis enn sel repons, les tonbe, me si gagn de repons lor trwa, nou kapav dir, be bon, me si gagn trwa repons lor trwa, be samem ki gagne. Non. Si dimoun la gagn sa de premie repons la, li bizin tou trwaziem la, li dan so repons. Vwala. Alor, atansion, enn kestion longanis. Pena longanis ladan. Bon, nou kontigne, Chloé, tann bann la rode look touzour, hein? Lontan, nou bann gran dimoun ti plant, ti dir baraz, ti dir balizaz, ti plant fatak. Samem sa nou ti koupe, nou ti fer balie ar sa. Me lerla nou zanfan ki nou fer letan nou pe zwe? Mo pe get touzour la, hein? Atande, Julie inn dir enn zafer. Atann, atann, atann. Enn zoli zafer. De per. De per. Ena Klo, ena Rosine ek Klo, Daoud ek Mori. Trwaziem non per, milat. Nahi. Ou brile. Ou dan dezord. Non, atann enn kou. Sa, ena enn repons ladan, ena enn repons ladan. Non, non, non. Get bien, get bien ki'nn mete. Mwa, mo kestion, mo kone ki'nn dir, marke ladan. Non, get bien ki'nn mete. Ena de per. Wi, mo'nn trouve. Klo, Daoud e Mori, e trwa non per. Trwa non per, lion, milat, Klo. Wi, me marke ankor de zafer ladan, li'nn gagn enn repons. Mo kone ena inn mark de zafer, me bon. Ale, nou kontigne, li pa bon la, hein? Pa dir sa. Julie, ou ena lamwatie enn kar biye. Ale, nou kontigne. Si Julie gagn sa enn kar biye la, lezot dimoun mani, zot tap Julie lor poto. Alor, nou ti pe fer, mo papa ti pe plante, ti pe plant fatak, fer baraz. Lerla nou, nou ouver fatak la, nou pas ladan, nou ale. Imazinn twa, fatak koup twa partou kote, hein, Klo, hein? La mo pe distrer bann la, pou zot pa donn bon repons la. Fatak la koup twa, selman nou pas dan mem trou, ti plant bi. Ti plant bi, ti fer baraz. Ti plant, be, raket, raket, to bizin fer letou. Par kont, bi, raket, les tonbe, hein. Bi, to pa fer letou, nou ti ouver bi, nou ti pase dan bann ki al kontan, tifi, ti garson, pas dan trou, al lot kote kot vwazin, al koze, dir, al koze lerla. Ti pe koze ek intel. Zot ti pe kontan lerla. Me lerla, telman nou'nn ouver sa, nou'nn ekart sa, nou'nn ekart sa, nou'nn res enn trou. Lisien pas lamem, dimoun pas lamem, tou dimoun pas dan mem trou. Me apre, lerla, inn met miray. Kot inn arive? Ena kikenn ena repons? Jean-Michel Labonne, sa rob la, li'nn met sa la. Anvoy zot promne. Alor, kisannla ki'nn trouve? Roselyne, Roselyne fer longanis, mem li, li fer pwason, fer pwason marse, pwason, pa pwason, pwazon marse, pa ki. Bonn nwi, Klo, bonn nwi, Klo, ou pe baye, ou pe baye, oh, yo, Klo. Alor, Julie, Sa enn tomat pe baye. Daniel e Jack. N'importe quoi. Non ta Roselyne, non ta Roselyne, non per li. Ah, Chantal inn donn enn bout repons. Chantal inn donn enn bout repons. Alor, nou pre pou gagn nou sos. Sa fer konbien minit nou pe koz sa la? Mo krwar 20 minit. Alor, get Chantal ki'nn dir. Ena trwa repons, toule trwa repons lor tapi, me ena de trwa dimoun inn donn de bon repons, enn bon repons, enn kar bon repons. Zot bizin pran tou, zot met ansam. Sa bann intelizan ki abitie get Radio 230, hein. De per, kat non per. Mark kiksoz ladan, love. Alor, sware. Ki'nn dir, bonn sware, mi sa, ah non, me res la mem. Ousa ou sava? Ote. Sa kestion la, mo krwar, pou ariv 2024. E okontrer, mo trouv bann dimoun inn donn enpe repons, hein, ena boukou repons la, toule trwa repons la, la. Inn ariv sis. Non per. Inn ariv sis tou. La, ou pe derive la, ou pe al dan larivier, ou pe al kote gran, dan ladig la. Alor, love, mo pe get to rol mem la. Très bientôt, Mauricien. Merci, au revoir, me reste. Alor, wi, lontan ti pe ouver sa bann fatak la, pase pou al lot kote. Pou al lot kote, Klo. Lerla, enn zour, mo rapel, nou pas dan sa trou la, nou al lot kote kot vwazin. Lisien galoup deryer nou. Mazinn twa lontan, ti met bann tipti, tipti rob. Lisien galoup deryer nou, trap nou kilot par deryer, rise. Nou galoupe, dir, oh, kilot res dan latet lisien. Kilot res dan latet lisien. Toultan nou ti pas dan mem trou, dan mem trou. Me mem raket la osi, nou ti kas li. Parski ena dile raket pou rant dan lizie. Nou ti kas li, kas raket la, fer enn trou, les li mor, twi raket la. Nou ti pas antre raket, fer koumsa, rantre sir lekote. E mo lamans pe tonbe, zot. Rant sir lekote. Rantre, rantre, rantre sir lekote koumsa. E defwa, pikan raket, pik ar twa. Pik dan to tonkin. Alor, bann dimoun ki fek arive, eski zot inn trouve li bien fasil, zis bizin reflesi? We, mo krwar Lion inn trouve. Lion pe dir enn zafer. Non, me Lion pa gagn drwa zwe ki? Non, li pe dir li bien fasil. Ale, bay. Chantal Kelly inn donn enn zafer la. Mo ankor ena kiksoz dan mo tas. Inn dir Daoud, Rivière, Morirenn, enn per. Milat Nor, Lion, de per. Kifer de per? Mo pa kone, mwa. Alor, Daoud, Morirenn, enn per, Milat, Lion, Klo, per. De per. Ah, non, zot inn konte enn lot manier. Non, non, se pa sa. Non per. Blaka, Klo, per. Dakor, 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 mo konpran. Ah wi, atande, atande, atann, atann, atann. Kot li ete? Atann. Atann, la, mo gagn. Alor, Rivière, Daoud Rivière, Morirenn, enn per. Milat Nor, Lion, de per. Blaka, Klo, per. Apre Marie-Roseline Joseph, non per. Mersi, Chantal. Alor, Daoud ek Arshad fer enn per lor radio. Ok? E mwa avek twa, nou fer enn per. Atann, Milat, Lion, Blaka, Rosine. Pa'nn met nou. Ok, to brile. Pa'nn met nou, hein. Non, non, pa nou sa. Pa nou sa. Non, non, mo mal koze. Non, non, pa nou sa. Alor, Marie, Chantal, non, ou pa'nn gagne. Ok, mark trwa kiksoz ladan. Refer. Wi. Refer, Chantal. Mo tir mo bravo, mo tir mo bravo. De per, trwa non per. Atande, atande. De per, trwa non per, enn, enn trio tayi. Sa sos, sa danze, sa. Chantal, dezole, hein, se pa sa, me ok, pa bon, pa bon. Non, li anbrouye, pa bon. De per, trwa non per. De per. Alor, mo kalkile, ena enn per la, enn lot per la, wi, ena de per. Trwa non per, apre fer enn zevou salimari deryer, hein. Avek enn gloire au père. Gloire au père, li pa'nn dir. Ok. Ale, Jean-Michel, bye bye. So batri inn plat. Mo krwar, be wi. Telman mo'nn reflesi, telman mo'nn reflesi, mo pe gagn diare al twalet. Non, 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 non. Chantal, enn ta dezord dan pou Chantal la, hein. Ena enn bon repons ladan. Non, non, non. Ena enn bon repons ladan. Non, me dan Chantal, seki Chantal inn dir, ena boukou, boukou de bonn soz. Boukou, selman li an dezord. Kontigne, Chantal, rode. Me ena boukou de bonn soz, hein. Mark de repons ladan. Li pa met gloire au Père, au Fils et Saint-Esprit. Bon, ale, nou larg enn ti lamizik la. Nou larg enn ti lamizik, koumsa lezot reflesi. Parski dan reflesisman, bizin enn zizik normal. Hein? Ki ou dir? Bizin enn reflesisman dan zizik. Normalman, hein. Donk, Julie Chantal, to bien dir, mo. Ale, ki zot dir depi Deklas? Penason. Kot Penason la? Danse. Mwa, se enn tipe delo, hein. Kontign koze, twa. Apre sante, nou get sa. Si li korek. diler, pa ninport, mo was was, mo tiaw tiaw, se gro ros taba manze. Alor, Chantal, ou'nn donn enn repons, me ou pa'nn konn li korek. Alor, ah, mon Dieu. Li'nn dir. E mo pe mor de rir avek zot. Li'nn dir, taler nou laba. Li'nn dir, Morirenn, dan Wood Rivier, Morirenn enn per, li bizin dir ki kalite per zot ete. Apre, li dir ou, milat nor lion, deziem per. La, li pa rant ditou dan premie repons ki mo ti panse li pe dir la. Li bizin dir ki kalite per zot ete, kifer li dir zot, zot per. Li dir Blaka, trwaziem per, Marie Rosine bez tousel, ek li bon la, non, li pa bon. Ou'nn fini sorti lwin, ou'nn kit seki ou ti pe dir bon taler la, la, dan seki pa bon parti. Avan, ti ena enn bon zafer. Aster li rederive. Ou bizin zis dir, kifer, dan ki sans ki ou pe dir Daoud ek Morirenn enn per? Dan ki sans ki ou pe dir nor lion, lion nor, deziem per, Klo avek Blaka, trwaziem per? E la, li pe dir ou enn zafer, li pe melanze. E apre, li dir ou Marie Rosine bez tousel. Me la, li preske bon, li preske pa bon. Parski mo pa tousel, mwa. Non, li preske bon, me ena enn pa bon. Ena enn lozik ki pa bon ladan. Chantal, dezole, hein. Erezman, mo pa'nn donn biye kouma soz. La, li dir, ti pou al gagn la, ti pou al, soz la, ti pou al gagn taksion la. Lion. E Céline, sa osi, ti pe dir nou babay, li pe ale. Mo krwar ti pe dir Jean-Michel babay. Ale, Chantal Kelly, calme-toi, coco. Ale, non, me Chantal Kelly, ti kav donn sa, Judy, pa kone. Alor, an tou sisper. E, zot ena tou bon repons, me donn mwa li an detay. Dir mwa, konbien per, konbien pa per lor Radio 230? E kav gagn sis per. Kav gagne. Ben wi. Donn mwa li an detay, me ena enn zafer ki pa pe vinn dan zot latet, ki sa pa pe fer sa tik la. E zis sa, si sa fer sa tik la, sa dimoun la pe gagne. E vre, mo'nn bien travay, get sa la. Sa matlo. Sa santan lor la, mo frer. Dakor. Alor, Julie, Chantal Kelly, Julie. Li pe rir, Julie. Nou kontigne enn tigit lor zafer, nou ti pe koz lor balie patat. E vremem, lisien vini. Lisien vini, vinn galoup deryer nou, telman nou pas atraver baraz, nou ale. Vini, trap nou par nou kilot, bann tifi ti met kalson, kalson ti dir, kalson tifi, kalson garson. Garson ti met sort, tifi ti met kilot. Kilot la ti dir kalson, hein. Pou garson ti dir kalson, ena labwaget. Pou tifi ti dir kalson, nou kilot. Me lerla lisien vini pous nou par deryer, sinon lisien trap de zafer, li trap lazou tonkin, apre li trap mole. Sa lisien trape sa, tonkin pa zoure sa, mo pa'nn zoure mwa. Alor, Chantal, explik, ah, Miss P, mo pa kone, explike. Non, pa kav explike parski ena enn biye alakle, Chantal. Selman enn per, atann, enn per. Enn per soset, enn per savat dodo, enn per legan, enn per kilot trou-trou. Hey, zoli, zoli repons. Top, top net. Ah, se pa sa. Mo'nn aplodi Chantal pou mo donn zot enn indis, zot pa'nn mem trouve. Be, al rode. Alor, mwa, mo swiv depi dimans. Ale, kontigne, zot pou gagn zot biye dantre, sinon demin nou remet li, me mo pou kapav rant dan live chef, si vremem zot donn bon repons. Chantal, kontigne kas to latet. Kontigne kas latet. E, Chantal inn donn, atann, Bertrand ki pe dir li, bann pov dimoun. Tou per ki ena se swar. Tou per. E bann-la, ena inn donn enn direksion per kapon. Alor, zot kapav donn direksion per kapon. Zot kapav donn direksion per papa. Zot kapav donn direksion sa, sa. Vwala. Pa pou dir plis ki sa. Alor, la ki dir, trwa per ena. Daoud ek Morirenn pe vini, pe ale. Milat tousel. Bien bon. Blaka, de per. Mo pa konpran. Nostalzi. Non, pa li, pa ditou. Nou al rod enn zafer, mo ti kapav fer katriem repons la, mo ti bizin met sa, pa met sa. Non, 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 se pa lor lakantite. Non, se pa lor lakantite emision ki nou fer, hein, mo kone ki linn dir. Non per lamizik dan zil. Ah, enn zoli repons, sa, bann zafer ti kapav fer enn kestion lor la. Klo, enn per zistwar lontan ek kreolite. Ah non, Eh, zoli sa, mo bann mazinn sa. Se pa sa. Si, bien. Se bien sa, me se pa sa. Mersi, Love. Mersi, Love. Pa lor nonb emision, an tou ka. Wi, li pa lor nonb emision. Mo krwar mo pou kont per lor la. Non, nou pe esey gid zot pou al dan seki bizin, setadir li pa lor nonb emision. Li lor emision, efektivman, me li pa lor nonb emision. Me li pa, ale, mo donn zot enn indis, li pa ki lor nonb emision osi. Li pa ki lor emision. Jean-Pierre finn dir, Antoinette, per sizo, personn pa per sizo. Zot get lor emision, me apre, eski ena enn lot kalite? Vwala, Céline pe al get repons. Mi get so repons la. Al get so repons, met li an ord. Me selman mo kone zot inn fini tourdi, zot inn de tourdisman. Ale, mo repoz kestion. Konbien per, konbien pa per lor Radio 230? Mwa, mo pa per parski, anfet, zot tou zanti dan la Radio 230. Mo pou per? Mo pou per bann dimoun koumsa? Mo pa per. Vwala, nou finn ariv lor zafer kouma nou parl nou gran dimoun, ti plant, kouma dir? Bann fatat, ti fer baraz, nou ti fer baraz avek mige, nou ti fer baraz avek lakasia, nou ti fer baraz avek raket, me selman kan, ek sapan osi, me sapan la, sa ti met kote bann zardin, sa, pou dimoun pa vinn kokin legim, me nou ti al kokin kanmem. Kan mo al dormi, mo pou rev, demin mo pou donn repons. E mo ti kone zot pa pou kapav. E pourtan, mo donn enn gro indis kan Chantal ti met so premie ou deziem repons, e ladan ti ena boukou bon repons. Alor, mwa, mo rat lwin, mo res lwin. De tout fason, pa si lwin ke sa, hein? Kisannla sa, Martine, kot reste? Me pa res si lwin ke sa, mo krwar, mwa. Mo dir, mo pa kone. Ena, demin, li pou donn so repons. Tro vit, mo pa Morisien, mwa. Alor, mi sa donn ou, mi sa donn aou an Renyone, si ou ve. Me si mi sa donn sa an Renyone, le Morisien, li konpran pa petet. Claude Clo. Non, mi donn pa. Atann, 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 Chantal vini, revini. Ale. Mo bizin riye avan mem. Sirtou pa li. Ou la, ou detourn ou anba la, la, Chantal. Baraz. Baraz. Katia Mani. Mersi, Désiré. Ti ena baraz Katia Mani, sirtou kot nou. Ena de Katia Mani. Ena enn pie Katia Mani, li gran. Enn gran pie. Par kont, ena Katia Mani maron, ti fer baraz ar sa. Mersi, Désiré. Mo papa ti plant sa. E nou terin ti de, sa enn tayer devan. Pa ti fer mwa per ditou sa dimoun la, me bon. Katia Mani la, Katia Mani ti dir sa, ena lakasia, ena Katia Mani. Katia Mani, li ti donn enn zafer, e ankor ena Moris, kouma enn serpan koumsa. Kouma enn tamarin, me li fer, kouma dir sa la? Sa mouvman la, la? Kouma sa mouvman la, Clo? Kolimason. Vwala, an kolimason, kouma mo leskalie. E vremem ki mo papa ti plant Katia Mani, mo ankor rapel sa kouma zordi, mo papa fouy trou, Attends, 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 Céline Desilles te demande de donner en français. Attends, je donne en français, là, hein. Sur la radio 230, combien il y a de pairs, combien il y a de non-pairs? Voilà. Non, c'est pas la question, Clo. Combien qui est pair, combien qui est pas pair? Combien qui... Non, pa kapav donn an franse, pa kapav donn an franse. Mais non, mais combien de pairs et combien de non-pairs? Non, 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 atann, mo donn an kreol, écoute moi bien. Lor Radio 230, komie per, komie pa per? Ben, combien... Maintenant, si tu dis en français, c'est trop facile. Mais non, combien de pairs et combien de non-pairs? Voilà. Non-pairs. C'est ça que mo dir. Donc, tu vois, combien de pairs et combien de non-pairs. Après, Non, la, to pe donn repons la. C'est pas ça du tout. An kreol, li pa fer sa. An kreol, li pa fer sa. An kreol, li, e sa, se pou sa ki ena trwa repons ladan. Ben oui. Clo, mo ti krwar ki ena dimoun ti ve fer sa. Mo kone ki pe dir mwa, me non, pa ditou. Pa ditou. Marie-Rachel, peut-être, hein? Marie-Rachel en occupied parce que il y a de la famille à dîner, et donc voilà. Ou res Montpellier, mwa, mo res Strasbourg, mo al dan tou sware ziska Belgique. Eh, attends, je descends là, hein. Claude, descends, remonte avec Claude, ena Rachel. Enn ti plas la. Mwa, la, un petit peu plus loin que Montpellier, proche de l'Espagne. Attends, attendez. Si mo pou koz an franse, nou donn preske repons ladan. Me sinpleman, bann dimoun la, zot pa pe swiv, zot pa pe ekout seki, zot pa pe lir seki Chantal pe done, seki Julie inn done, seki Love inn done. E zot mem pe donn enn repons. Margarine kan enn zako aret manz banann. E mo krwar nou pou ale ziska tanto la, hein, pa pou arete zordi la. Me sinon, demin nou repoz kestion la, zot revini. Atann, ki li dir, Chantal? Zot ki pe detourn nou. Mwa, abazourdi. Abazourdi ar zot la. Nou ena abazourdi zot, hein? Wi, kot ou ti ena. Alor, kot Désiré ti ena Kashamani kom baraz. Me ankor ena, hein, dan bann ti vilaz, ankor ena, mem bann lavil, me aster zot pe met plito avek blok. Mwa, mo'nn bien sagrin kan mo'nn bizin koup enn pie mindi kot mwa, kan mo'nn bizin tir enn pie longann pou met baraz an blok, parski ena tro voler, ou plante ou kamarad vande. Samem ki nou pe bizin met baraz blok. Martine habite à Montpellier. Oui, mais Martine, il y a de la place, c'est facile, hein. Il y a Ouigo, il y a covoiturage. Moi, quand j'ai envie d'aller, mo anvi al danse, Claude, mo pa get landrwa, hein. An tou ka, nou dir zot res konekte, nou pou larg nou gro bom pou fer zot kone. Ah, non, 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 se enn bom de sa, de chez bom, hein. Voilà. Se enn bom dinamik, sa. Dinamik ki pou dir zot ki pou ena dan lasware. E zot mem pou anvi sorti Montpellier, Perpignan. Tanpi apre, hein. Seki pa'nn rezerv biye, tanpi. Nou pe dir zot, ah wi, apre nou pou pran dimoun osi, mem si sa bom la enn gro bom, me ena enn gro, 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 gro bom. Parski nou pe les tou bann ti player ki pe deroule, lezot, sakenn pe fer zot ti travay, sakenn pe fer zot ti fason fer. Ena laplas pou tou lemonn. Me la, nou ena enn gro bom pou large, pou dir zot, nou pa pou dir zot ki, pa kapav dir, pa kapav dir. Nou al lor nou kestion. Pou linstan, enn gro bom, enn gro bom. Voilà. Alor, nou retourn lor Kashamani, bien manze. Kashamani ti manze, me seki ti fer baraz la pa ti manze, ti pwazon sa. Ena enn lagrin nwar ladan, li plat, li ti pwazon. Ki pe riye? Eh, mo rougasenn, mwa ador li, fransman, apar avou, mersi pou sa bann comment la. Li dir, pou konn sa repons la, bizin bwar 12 Panadol. Eh, mo pa kone si bann la inn remarke, mo kapav lir zordi. Eski zot inn remarke mo kapav lir zordi, mem mo lwin? Personn pa remark sa. Eh, li, parski li, aster li met linet. Avan, li pa ti met linet. Aster li kontan met linet. Met linet, me mintnan, regard linet. Ayo, gete, fer alert la, les li. Eh, mwa, pou mwa, li mov, me li'nn dir mwa li ble. Mo pa kone si pou mwa ki me bizin al rod enn linet sa kou la. Pou mwa, li mov. Get sa zot mem ki zot dir mwa. Li mov, li ble, linet la. Voilà. La, mo kapav lir lwin parski mo vi inn sanze, hein, se 60 an kanmem, hein. Zot pe, oh la, zot pa dakor. Non, nou pa dakor parski la question, c'est en créole, c'est mieux. Mais maintenant, quand on parle en français, on donne la réponse dedans. Peut-être. Voilà. Non, mem la osi, mo pa tro, mem la osi, mo pa dakor avek li, parski mem an franse, li kapav rantre, tu vois, parce que quand tu dis combien il y a de pères, combien il y a de non-pères, li kapav rantre. Les gens écoutent bien, ils ont la réponse. Ouais, mais voilà, bien sûr, mais li kapav rantre. OK? Non, Martine, il y a pas zéro père. Il y a plein de pères, surtout père, il y a beaucoup de pères. Il y a père et il y a non-père, tout. OK? Je dis bien non-père, pas mon père, hein. Ena père, ena non-père, pena mon père. Alor, Julie, ou ena bon repons, me li pena detay. Ah, atann, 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 non, non, mem pa. Bann detourn bann la. Ki non per, se bon animater ki pa per. Ou kone ki Julie dir? Vinn pran ou trin, vinn touzour atann dan kwin laport, kitfwa ou kapav gagn ou repons. Ena pe poz zoli kestion la. Wi, mo temwin, Claude ek Marie-Rosine, zot lipe, zot lipe. Zot vinn sware ziska dan Belzik. Me se vre, hein, nou sware partou nou, hein. Voilà. Alor, Chantal, tanto fini 23 er isi. Non, me nou retourn lor kasamani. Se vre, kasamani la, ena enn kasamani ki pwazon, seki plante fer baraz lakour la. Seki inn dir nou sa, ena enn dimoun inn dir nou sa taler la. Bonsoir, Miss Diaspora, bienvenue sur la radio 230. Moriren Blaka. Attendez. Moriren Blaka. Moriren Blaka Klo, milat, kat per. Moriren ek Daoud Klo ek Marie-Roseline Lion, non per. Non, bon, ena repons bon ladan. Me triye, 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 triye. Pou kone sa repons la, bizin bwar 12 Panadol, la, se mwa ariv la. Alor, Love, ou ena repons bon ladan. Love ek Chantal, si nou met toulede ansam, avek enn dimoun taler la, nou gagn touletrwa. Mwa, mo pe fer zis rougay ar zot, eskiz mwa, zot kapav gete, mwa, mo kontan ti rougay. Get mo ti rougay ki mo'nn mete, mo ti rougay, si li koumsa, mwa. Get mo ti rougay. Ena per et per, ena per pa kapav per. Madam Ninette, sa osi enn larmwar diabaton. Omwin, mo trouv ou ki ou'nn make, apre ou revinn mozann. Voilà. Oh, yo. Aster al get sa ou, ki mo dir? Kwa, Moriren na, kwa, Moriren na kat per. Pa mete zordi. Ou pa met mo lide anler. Alor, donk, kiksoz la, per ek per, ena pa kapav per san per, ena kapav pa per, me per, get sa enn kou, biensir, se bien diplo. Voilà. E si zot get sa fraz la, ena tou dedan. E par kont, ke Klo pa ti konn mo kestion, me Klo inn trouve. Non, be voilà, me ena per et per, ena kapav per san per, ena kapav pa per, me per. Ziska le 12, sa kestion la pou E li zoli, li zoli sa kalite mo'nn met sa la pou zot konpran. Bien fer, bien di. E tou sa par rapor Radio 230. Koumsa, plin mo tas, sa mo kafe. Nou al manze, aster, fi, ou ki pou al fer la? Ki ou pou fer la? Non, non, nou get enn ti sega, nou get enn kou. Wi, nou al enn sega, alor. Parski la, ou kone, kan mo vant pe sant God Save the Queen la. Parski mwa, li pou touzour sant God Save the Queen, zame pou sant God Save the King kanmem, hein. Pardon, mo pe rod sa dimoun, madam, ou pe vinn ou zwenn pena bare, sa mo fini koz avek ou tifi. Mo get enn kou la, mo trouv enn ti zafer la, mo get. Mo linvitasion, mo desid al dan festin. Oh la la. An arivan dan ladan, mo ti bien akeyi. Konversasion, prezantasion, tou dan larmoni. Evidaman, mo ti bien egiye. Laperitif demare pou ouvir lapeti. Kouma sezi sa swar la, mo ti bien antoure. Wi, si mo al danse. Devine laswit, seki pou arive pli tar. Si ena traizon, nepli ena fidelite. Enn pake palab deroule vinn konplik tou zafer. Dan mo sinplisite, mo oblize dizere. Ti ofer mwa tou pla premie swar, pourtan mo pa ti enn lerwa. Mo ti dir sinpleman, pa depans tousala. Pwason fo kouma konfeti lor latab, ti ena tou sort kalite. Ebien zot met tousala pou konvink mo lizie. Mo dir mo ti ena enn sato anba pou zot krwar mwa enn milioner. Mo presiz payas gouni, zot blabla lor mo mizer. Mo linvitasion, mo desid al dan festin. An arivan dan ladan, mo ti bien akeyi. Konversasion, prezantasion, tou dan larmoni. Evidaman, mo ti bien egiye. Laperitif demare pou ouvir lapeti. Kouma sezi sa swar la, mo ti bien antoure. Devine laswit, seki pou arive pli tar. Si ena traizon, nepli ena fidelite. Enn pake palab deroule. deroule vinn konplik tou zafer. Koze mama. Dan mo sinplisite, mo oblize dizere. Ti ofer mwa tou pla premie swar, pourtan mo pa ti enn lerwa. Mo ti dir sinpleman, pa depans tou sa la. Pwason fo kouma konfeti lor latab, ti ena tou sort kalite. Ki fer zot met tou sa la. Avek mo lizie. Mo dir mo ti ena enn sato an banbou, zot krwar mwa enn milioner. Mo presiz payas Gouni, zot blabla lor mo mizer. Mo presiz payas Gouni, zot blabla lor mo mizer. Mo presiz payas Gouni, zot blabla lor mo mizer. Mo presiz payas Gouni, zot blabla. Alor, mo trouv mwa enn fix. Wouhou! Mersi, Céline. Alor, Clo. Personn pa donn repons? Ba, mo krwar pa, hein. Donk, nou kontigne. Wi. Mersi, mersi Céline, mersi zot tou. Alor, nou donn zot randevou semenn prosenn. Koze, Noge? Non, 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 vas-y, vas-y, koze, koze, twa. Sa kestion la, demin, mo pou al get enn treter. Ki enn treter? Noge, Clo. Non, kontign koze. Apre mo larg li for-for. Ka koze. Alor, gete inpe, pankor ena, pankor ena la. Pou fer, alor, pou orgey zot enn tigit. Ala li la, mama. Wi. Sa mem sa. Ariv laba, tou lafami finn reyni. Enn ti lasante pou akeyir nouvo vini. Nou pou ena nou sega final, nou tou pou amize. Lafime pou leve dan lasal. Ena ki pou kas kabinn, lot la li pou pikori. Lafime pou leve, papa. Ena pou alime dife, lot la li pou tegn dife. Lafime pou leve dan lasal. Ena ki pou pa frape, seki malin pou rod isi. Samdi pase, mo ti invite enn premie kominion. Sa zenn mwa sa. Tou lafami prezan, mwa osi mo bizin prezan. Mo soz zenn mwa. Domaz. Ariv laba, bann ti zenes, nou, nou gate. Ki ou pou fer, depi si zot pou amize. Ena ki pou rap rape, seki malin pou rod isi. Lafime pou leve dan lasal. Ena ki pou kas kabinn, lot la li pou pikori. Lafime pou leve, baba. Ena pou alime dife, lot la li pou tegn dife. Lafime pou leve dan lasal. Ena ki pou kas kabinn, seki malin pou rod isi. Lafime pou leve. Alor, inn trouve, pa'nn trouve la, mo get, gete enn kou. Non. Samdi pase, mo ti invite dan enn maryaz. Ayo, mama. Mo dir laba maye, laba pa pou ena sega. Mo trouv tonton la leve, li zet so palto dan kwin. Tou dimoun leve, pe krwar pou ena bagar. Matant la isi inn araze, li zet so soulie dan kwin. Tousala ki arive, zot tann sega final. Nou pou ena nou sega final, nou tou pou amize. Lafime pou leve dan lasal. Ena ki pou kas kabinn, lot la li pou pikori. Lafime pou leve, baba. Ena ki pou rap rape, seki malin pou rod islo. Lafime pou leve dan lasal. Ena pou alime dife, lot la li pou tegn dife. Lafime pou leve, baba. Mersi, Claude. Ena ki pou kas kabinn, lot la li pou pikori. Lafime pou leve dan lasal. Ena Sa se enn avangou, sa. Se enn avangou de, hein? Céline Ledoux. Avant-goût du 12 novembre. Gramatin mo leve, kard mew deor, ti ape fer fre. Mo panie dan mo lame, mo fer vire kot magazin. Koukou, mo kostim 25 kouler. Avek mwa, mo ena mo metie, bizin get mwa letan mo kriye. Pistas sale mo vande, manze de lame, de lame pou 5 sou. Kriye, pistas sale an morso. Manze, ler fini manze, bwar dilo. Kriye, pistas sale mo vande, manze de lame, de lame pou 5 sou. Kriye, pistas sale an morso. Manze, ler fini manze, bwar dilo. Kelele, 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 nou danse. Nou danse. Kelele, nou danse. Alor, mama. Kelele, nou danse. Kelele, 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 nou danse. Kelele, nou danse. Kelele, nou danse. Roule mo sega, me roule mo baba, me roule pelerin la. Sa napa pou twa, me sa pou to mari, me li bien kontan get twa. Twa pou le sote, me si to pa roule, li pa pou retourn ar twa. Azordi la, li napa pou refize. Si twa dir li marye, napa bizin ki to esper le 2 zanvie pou dir li banane. Bigono leroz, se vre dibout te gete. Kamaron dres so moustas, ala li la, anvi lakorde. Bigono leroz, se vre dibout te gete. Kamaron dres so moustas, ala li la, anvi lakorde, bigode, anvi lakorde, bigode, anvi lakorde, bigode, anvi lakorde, bigode, anvi lakorde. Zouk ki nou pou vinn isi, zouk, mazine ki nou pou mazine, zouk, pou manier nou vinn isi. Non, dol pou, se pa, on va dire. Panga, panga. Wouhou! Maintenant, ça veut dire nous, le coup de main. Me ena pas dan sime, toulezour li kas mo leker. Me li napa mazine, me ki yer oswar nou ti ansam. To kit mwa, to ale, Leila, na to fer mwa mizer. Ala na kit mwa ale, kit mwa tousel dan lamizer nwar. Ali dir mwa bous mo li, bous mo li, mo bous mo lizie. Mo dir li trap mo go, trap mo go, trap mo goble. Mo dir li tir so kal, tir so kal, tir so kal pa. A depi, a depi, a depi lontan. Na rant dan lakaz, fer so laraz, kraz mo bagaz. Li pran tou seki ena valer, Leila, na la al met an gaz. Kifer to fer sa, Leila, na to fer mwa mizer. Ala na kit mwa ale, kit mwa tousel dan lamizer nwar. Ali dir mwa bous mo li, bous mo li, mo bous mo lizie. Mo dir li trap mo go, trap mo go, trap mo goble. Mo dir li tir so kal, tir so kal, tir so kal pa. A depi, a depi, a depi lontan. Ame la na rant dan lakaz, fer so laraz, kraz mo bagaz. Li pran tou seki ena valer, Leila, na la al met an gaz. Kifer to fer sa, Leila, na to fer mwa mizer. Ala na kit mwa ale, kit mwa tousel an plin liver. Ali dir mwa bous mo li, bous mo li, mo bous mo lizie. Mo dir li trap mo go, trap mo go, trap mo goble. Mo dir li tir so kal, tir so kal, tir so kal pa. A depi, a depi, a depi lontan. Ame la na rant dan lakaz, fer so laraz, kraz mo bagaz. Li pran tou seki ena valer, Leila, na la al met an gaz. Kifer to fer sa, Leila, na to fer mwa mizer. Ala na kit mwa ale, kit mwa tousel dan lamizer nwar. Ali dir mwa bous mo li, bous mo li, mo bous mo lizie. Mo dir li trap mo go, trap mo go, trap mo goble. Mo dir li tir so kal, tir so kal, tir so kal pa. A depi, a depi, a depi lontan. madam la. Mo trap so sou, mo trap so sou, mo trap so soulie. Mo ti anvi, mo ti anvi rant kot madam la. Mo trap so sou, mo trap so sou, mo trap so soulie. Mo ti anvi, mo ti anvi rant kot madam la. Mo trap so sou, mo trap so sou, mo trap so soulie. Mo ti anvi, mo ti anvi rant kot madam la. Mo trap so sou, mo trap so sou, mo trap so soulie. Mo trap so soulie. Mo trap so soulie. Mo trap so soulie. Merci, merci. Très bonne danseuse. Pas trop. Bonne. Voilà, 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 voilà. Ok. Mersi, mersi zot tou. Zot kone, zordi samdi, nou abitie danse ek Blaka, hein, nou danse, nou, hein, kan Blaka pe fer so lemision. Me la, nou pase, nou ariv 21 er. Mo panse nou pena repons. Atann, Martine inn dir, très bonne danseuse, bonne endurance. Wi, okontrer, la. Lontan pa pe danse, inpe ou rouye la, vinn get nou dan lasal. Ou pou trouve, nou pou trouv mwa an aksion, ou pou trouv Madam Coralie an aksion, ou pou trouv Claude, ou pou trouv Arshad sirtou. To pe gagn sa repons la d'enn dansez mem an plis la. Ouais, mersi, Martine, je sais qui c'est. Marie-Rosine, nou kapav pran kwa? Soz. Pa kone ki pe dir. Non, me se vre, mwa, ke si, la, mo asize pou Claude arete, sinon Claude ti pou kontign fer lamizik la. Alor, nou pena gagnan zordi. Julie inn donn repons, bann dimoun ki pa'nn pran repons Julie kont, zot kapav re-get live la, zot pou trouve, me ena enn dimoun ki'nn koz zafer lakasha, kasha mani, mo ti a kontan trouv sa dimoun la, me mo pou res dan studio alafin. Mo pou al rod sa dimoun la, mo ti a kontan gagn enn konversasion avek li. E mo'nn bliye, li ti la avek nou taler la, petet li'nn ale. Antouka, nou dir zot mersi, nou redir zot lakestion. Se tre fasil. Si zot get sa live la, zot pou trouve konbien repons ena. Me selman bann la inn donn repons anba lao divan deryer. Oubliye tousala, mo repoz lakestion. Mo pou fer li mwin vit, inpe vit, mo koz vit, expreseman, mo fer sa vit pou fer zot tourn dan vid. Mo kanmem Zezi Kri. Alor, mo kanmem transpire tou lontan, pa transpire. Alor, nou Radio 230. Komie per ena, komie pa per? Bon, met enn ti bout ladan la. Anplis, to razout enn bout dedan. La, se enn zoli zafer, sa. Mo razout enn ti bout ladan. Ouais. Bon, redir li ankor, nou Radio 230, komie per ena, komie pa per? Sinon, la premie fwa mo ti poz lakestion, mo ti dir. Li kapav koz pli vit ankor, atansion. La premie fwa mo ti poz lakestion, mo pa gagn letan, mo pa vinn pare depi de semenn pou mo ale, mo kor mardi. E mo ti al Angleter yer, nou fer enn ale repa yer, avan. Ti zoli la? Ti zoli laba? Nou fer enn ale retour. Sete kan? Sete yer sa, nou fer enn ale retour, parski to kone, ena enn sant komersial inn ouver. Li pe pran Morisien ek Reyone pou travay. Morisien ek Reyone. Li zis misie ek madam Morisien, misie Reyone. Dikou, nou'nn ale, mo'nn al fer enn letour, mo'nn al gete, mo'nn fer inpe shopping, mo'nn boukou linz, mo'nn aste mem mo linz pou lasware. E ena enn sant komersial, ena Morisien ek Reyone ladan, England, hein, UK. Alor, ankor enn kou, donn mwa repons la, mo donn ou zot 5 ero. Pa bizin, mersi. Alor, pa le gagn tou fason, nou tro lwin. Me non, ou kapav vini, se pa lwin. Ena dimoun pe sorti Toulouse, mo ser pe sorti Bordeaux, ena dimoun pe sorti Lyon. Bann dimoun fini pran zot biye sa, hein. Ena dimoun pe sorti, ena dimoun pe sorti pres Lespagn. Wi, anba. Ena trwa per animater avek enn non-per animater. Ou'nn donn repons, mo'nn dir ou depi taler la, ena mark kiksoz ladan la. Ena trwa per. Li bizin donn li an detay, antouka. Ah, bonswar Selimane. Selimane pou vinn donn nou live enn zour. Ah, kot li ete? E osi Claude, bravo, Radio 230, bye bye. Li fatige, li ena enn zafer bien irzan osi. Belgique. Alor, mo konpran ki to pe dir, Coralie, mo rant ladan la. Donn ki ou ti aste linz, non, pas Primark, moi je m'habille pas chez Primark, désolée, peut-être, c'est plus facile de me nourrir que de m'habiller. Ah, ok. Parce que moi, il faut que j'ai mon truc vraiment classe, hein. Non, pa Primark. Mo ti fer enn, kanmem. Ena Primark kot mwa isi mem la. Pourquoi sa, mo deza ale pou Nwel dernie, mo ti ale. E non, dezole, se pa mesan kan mo rann sa repons la. Se vre ki mwa, mo pa trouv linz dan Primark parski so taye, so lakoup pa bon pou mo lekor, parski mwa, mo an X. Mwa, mo kapav dir zot kot mo ale, me bon, sa, zot pou ankoler, alor mo pa pou dir. Lidl. Non, mwa, mo al kot Burton an Angleter, li zoli. Ah, wi. So sol, se mari top, ok? E sinon, ena bann zoli, zoli lezot soz. Non, sinon, 45 minit de vol. Wi. 45 minit de vol. Ena bann zoli, la, sa, nou ti fer enn er-d-tan. M&S, Marks and Spencer. Ok. Par kont, nou pran enn flash lor Racheter, nou pran enn flash, pa mwa ki ti pe roule, mo ras mo loto dan lame Sharon tou. Alor, ena dimoun pe sorti Belzik pou vinn Miss Diaspora, me se vre, hein. Ena Bertrand ki sorti Belzik pou vini, hein. Biensir, biensir. Bertrand ki sorti Belzik pou vini. Alor, nou donn zot randevou, nou dir zot aste zot biye deza, Claude, hein. Wi, mo ena de per dal pouri pa manze la. Dal pouri, se bon osi. Non, mo pena dal pouri, malerezman. Sa pe donn mwa anvi, hein. Non, Chantal, fransman, mo pa dir linz dan lafwar, pa linz. Ena linz ekitab. To kone sa bann zafer ekitab la? Wi. Be, ena magazin zot vande, e sa bann linz la, bann resiklab, sa, zot resikle, apre li vinn ekitab, savedir zot fer li dan Bangladesh, pa kot zot fer, zot amenn li, me li zoli, me li pena kalite. So bann koutir mal fe. Savedir ou aste li 5 ero, zoli linz, kan ou met li, ou lav li, premie kout li pas dan masinn, li vinn 7 ero. Deziem kout, li vinn 10 ero, ziska ou bizin zet li. Mo bann linz reste, mo dir zot la, mo ouver mo larmwar, tann pe gete, mo bann linz reste, mo gagn sagrin, mo tir enn valiz linz, mo pa kone ki mo pou fer ek sa valiz linz la. Mo pran li, mo met la. Mo pa anvi donn mo linz enn dimoun ki demin li pou met li zis enn ti mama, apre li pou zet li. Non, nou tande la, Claude. Apre li pou zet li. Mwa, mo linz, mo garde ziska li pa vinn vie zame, mo linz pa vinn vie. Me mo pa anvi done, c'est méchant de ma part de ne pas donner, Claude, me mo pa anvi donn dimoun mo linz pou li met li de kou, trwa kou, li zet li kot robine lontan. Mo mama donn enn zip enn fami. Petet li ale tou, li pas savon, met toufe kot robine, li ramas so zip, li vini. Mo krwar mo'nn pran sa de la, ek mo mama. Vreman, hein, mo pa kontan sa. Me pou dir ki vomie ou aste enn linz, mo pa aste linz ser, hein. Mo aste li pandan, mo get li, mo konn so pri, me kan li solde, mo pou aste li. Alor, mo pwason griye pe atann mwa. Ale, manze, Martine, manze, manze. Donn sa ki stop, pa nek dir. Kan ou vini fer mwa kone, kan ou vini fer mwa kone, kot pou vini, kot pou ete ou, Moris? Mozanne. Haut de gamme. Non, se pa haut de gamme. Mo dir zot fransman, ena enn magazin isi an Almagn, a Kehl. E sa osi, mo krwar li'nn ferme. Pwason griye, top. Ena defwa bann fin de série, me dan bann fin de série, ou gagn bon kiksoz, hein. Bye bye, misie pe atann, ena pe dir misie pe atann mwa, enn koukou a Michael. Non, mo pa fini laba. Be lot kou, ena dimoun pe sorti Angleter, fini aste zot biye, hein, Claude, hein, pou vinn lasware, hein. Ena dimoun fini. Alor, trwa, de sega avan fini. De, trwa sega avan fini. Claude, met de, trwa sega, selman pa pou danse, parski mo pou fer tapaz la. Wi, non, pa danse, mo sey met enn sega, hein, mo get enn zafer enn kou la, hein. E, par kont, Claude, avan ki nou sega, nou dir zot lakestion, nou pa'nn gagn repons. Mo pou dir Sef, nou bos demin, li remet sa lor pe vini, pe ale. Mo'nn avoy li mesaz avek larepons, ek mo la, brrr, koze vit. Ek nou donn zot randevou lor Radio 230 avek Pe vini pe ale demin matin. Ek Blaka, pa kone kot inn fonn, Claire Rio. Apre, nou ena Nostalgie, mem pa kone pou ena, pa pou ena demin. E sinon, nou donn zot randevou, mo tann dir lindi pou enn zafer la. Mo pa kone si sa lindi la, pou lor sa la. Mo fek trouv sa pase an direk ar nou taler, zot pe fer zot zafer anba, anba. Vreman, mo koz vit, sa mo kapav poz kestion vit. E mo pe dir zot, koumsa, res konekte, pa bliye aste zot tike pou vinn dan sware, e biento pou ena tike papie, parski ena boukou dimoun pa pe kapav aste, me apre, kouma nou ariv nou kantite, nou pou stop, parski nou bizin pa tro nonpli met enn dimoun lor lot nonpli, pa pou bon, me nou ankor ena plas, e vwala, vinn fer sa ti tamasa la ar nou. Nou donn randevou lasemenn prosenn avek Claude, me pa samdi, mo pans pa. Petet mem lasemenn prosenn, mo pran enn kout vakans, mwa osi, Claude. Oh, oh. Wi, ba wi, non, me, hein, pourquoi pas, hein? Ale, large. Ou res Lond. Me mo ti laba yer. Ah. Mo pou fer ou kone kot sa magazin la inn ouver. Anfin, li pou ouver la, enn sant komersial, li pe pran zis Renyone ek Morisienn pou travay. Fek ouver yer. Zis Morisienn ek Renyone. Donk, se enn zoli zafer, antouka. Alor, misie pe atann mwa. Ale, al manze alor. Vas-y. Voilà, me sinon, pa bliye ki nou ena osi lor Belzik, nou ena Image, hein, le group Image ki pou zwe le 19 me, le 12, pou ena enn gro, gro sok pou vini dan lasemenn. E la, mo kone zot tou pou galoupe. Me pa atann, tou galoupe, tou kogne ansam. Tansion, tansion galoupe kogne, hein. Parski... Atann, dimoun dir kot mo ti ale yer la. Mo trouve. Vetman, awa. Wi. Voilà. Antouka, dan lasware le 12, ziska to gagn to sante, mo kouzin. Se bien. Sa, se orizinal. Kouma zekler mama leve. Enn ti bout. Bizin servi, mari gagn fin. Ekout sa. Antouka, nou dir zot orevwar, bonswar, nou pa kone konbien sante Claude pou pase. De, trwa. À la prochaine, hein. Zafer nou pa dir zot balie koko, sa ti de sa, hein, ti bien plis soley, hein, me sa fer balie koko. Krapo kriye, li anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Krapo kriye, li anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Pou ki ni plengne finn deranz li, dibwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe manze mari, manze soso li pou manze, manze soso li pou manze. La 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 la. Napena pasians, ala li kriye, mama tranble, so larm koule. Napa gagn drwa pou dir nanye, bizin gete kouma bounga. Napena pasians, ala li kriye, mama tranble, so larm koule. Napa gagn drwa pou dir nanye, bizin gete kouma bounga. So dilo ape sofe, bizin lav so ti lipie, so ti plas finn aranze, mo papa pou repoze. Loder divin bril mo narinn, lalanp petrol dir orevwar. Mo mama dormi, lizie ouver, so leker bate kouma tam-tam, so leker bate kouma tam-tam. E enn ti mix. kokoroko. Makoro, kakara, koula sa bonbe koumsa mem. Bigono loros, se vre ki pou te gete. Kamaron dres so moustas, ala li dan gang ki la kone. Bigono loros, se vre ki pou te gete. Kamaron dres so moustas, ala li dan gang ki la kone. Li kone, ang li la kone, li kone, ang li la kone, li kone. Li la kone, li kone, ang li la kone, li kone. Travay bor lamer, to fer manier met vie soulie. Si to pa met soulie, laflam pou pik to lipie. Ayo! Travay bor lamer, to fer manier met vie soulie. Koze mama. Si to pa met soulie, laflam pou pik to lipie. Li kone, ang li la kone, li kone, li la kone, li kone, ang li la kone, li kone, ang li la kone, li kone. Bigono loros, se vre ki pou te gete. Kamaron dres so moustas, ala li ler ang li la kone. Bigono loros, se vre ki pou te gete. Kamaron dres so moustas, ala li ler ang li la kone, li kone, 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 ang li la kone, li kone. Kan al bor lamer, to fer manier met vie soulie. Si to pa met soulie, laflam pou pik to lipie. Kan al bor lamer, to fer manier met vie soulie. Si to pa met soulie, laflam pou pik to lipie. Li kone, ang li la kone, li kone, ang li la kone, ayo li kone, ang li la kone, ala li kone, ang li la kone, wi li kone. Voilà. Mersi Claude, mersi les auditeurs. Nou donn zot randevou lasemenn prosenn si posib. E nou dir zot kontigne swiv Radio 230. Pa bliye nou sware Miss Diaspora e lasware an Belgique le 19 lasemenn apre. Hein, Image avec Mario Ramsamy et son équipe. Merci Claude, merci les auditeurs, merci Radio 230. Bye bye, bye bye, bye bye. Pandan sa, se bann zanfan ki finn remix bann sega, hein. Li pa, li atann.